fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto, Dri sa FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations ang the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Setyembre 26 sa tuig 2024. Sa gihapon inimo alagad mo ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover kag karon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 90 dias na lang kag Pasko na. Sa mga dalaguan kag mga nagapangunag karon nga mga balita. Sandig sa interview, exclusive interview diri kay ginasa kay sa programa, no? Sa Black Time program. Ni gin interview diri si Executive Assistant to the Mayor Inday Raisa Treñas Chu o kag iya sini nga ginpayag nga isa na ka semana nga wala makabalik si Miss Marie Mabilog. Ang pamangkot wala siya makabalik bilang isa man sa mga nagatrabaho dira sa Iloilo City Government. Sa bahin sa Public Employment Service Office or isa ka semana nga wala na makapakita sa bahin karon iya sa uswag partido sa Partido Uswag. Kay hindi man lipod sa ibalo sa mga kabombo naton nga kabahin si Miss Marie Mabilog sa mga magapapili bilang konsihal diri sa syudad sa Iloilo sa Partido Uswag. Samtang may statement man diri karon ang alkalde sa latest development sa bahin karon iya sa politika sa syudad sa Iloilo. Ginkumpirmar man diri ni Inday Raisa Treñas Chu nga nagpakingsapol ini siya sa kay House Speaker Martin Romualdez. Pero wala gintuad sa kung ano sini ang ilang istoryahan or nangin topiko sang ila sini nga pagsinapol. Apang sandig sa aton sini nga nakuha nga impormasyon ang meeting kuno ang pagsinapol kaupod diri si Lone District Congresswoman Jama Baronda kag mayara sang negosasyon tuhoy sa plastaranay sang politika man sa bahin sa syudad sang Iloilo. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita sa probinsya sa Iloilo, peste kag waya-waya kag sumungman tamasok or ining peste nga waya-waya kag tamasok nag-atake sa probinsya sa Iloilo. Mga mangunguma apektado. Samtang board member Carol Espinosa ginaduso ang pagtukod sang food bank sa Banwaya sang Concepcion. Sa police reports, gun runner sa Banwasang Banate na dakpan ini-inline man sa kampanya sa aton sinika pulisan batok sa loose firearms. Hilabi pa nga nagahilapit na ang 2025 midterm elections. Mr. Raimundo Boyd Parcon ginsabat ang akusasyon sa grupo nga Manibela tuhoy sa gulpiada lang nga pagmanggaranon sang chairman sa isa ka kooperatiba. Kag si Presidente Bongbong Marcos ginpakilala na ang mga kalinyada niya apisar nga nagagikan sa lang nagkalain-lain siniya nga partido pero mayara sang alyansa ang Partido Federal ng Pilipinas ginpakilala na ang mga kandidato sa pagkasenador. Muni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Detalye sini balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Mga bank account bisan nga wala Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ang mga electrical appliances antes ining i-repair.
Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Radio Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Pero ngayon ng Huwebes, Setyembre 26, taong 2024, mga kabombo sa ating Christmas countdown. 90 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, Police Brigadier General Torre muling nakiusap sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ kasabay ng kanyang paglisan doon sa Davao upang maging pinuno ng Criminal Investigation and Detection Group. Mga miyembro ng naturang grupo, hindi raw niya itinuturing na kaaway. Sobre naman na pinaglagyan ng perang padala ni Vice President Sara Duterte, isinumiti na sa Kamara. At si Vice President Sara Duterte, inaming bumisita rin sa mga dating Vice Presidente maliban kay Vice President Leni Robredo nitong mga nakalipas na araw. Itong si Congressman Marcoleta natanggalan ng ilang committee membership diyan ho sa mababang kapulungan ng Kongreso. At abangan mamaya ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. formal na inanunsyo ang 12 senatorial kabilang sa senatorial lineup ng administrasyon. 10 illegal drug peddlers sa Western Visayas sabay-sabay na naaresto sa 2 araw na police operations. At doon mamaya sa Bicol Region, yung tanggapan ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, iniimbestigahan na ang pagkasira o pagsira doon sa Mayon Volcano Observation Station dyan sa lugar ng Legazpi City. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Ibinunyag ni Vice President Sara Duterte na hindi lamang si dating Vice President Leni Robredo na kanyang binisita nitong mga nakalipas na araw. Ayon kay Duterte, isa mano sa mga trabaho na ibinigay sa kanyang opisina ay ang papuntahan yung iba pang mga pangalawang pangulo sa kanilang mismong tahanan. Kabilang anya sa kanyang mga dating pinuntahan at nakausap na ay sina dating Vice President Jufisto Ginggona at maging si dating Vice President at naging Pangulo rin na si Joseph Erap Estrada. Pinaplano rin ng kanyang opisina ang pagbisita kina dating Vice President Jejomar Binay at dating Vice President Noli De Castro. Ilan nga sa mga ibinahagi ni Vice President Duterte na paksa ng maging pag-uusap doon sa mga dating pangalawang pangulo ay ang pagpapasalamat sa kanila ukol naman sa kanilang naging trabaho at pagsuporta sa mga kasalukuyang ginagawa at mga paghimok na rin sa mga dating pangalawang pangulo na ibahagi ang ilan sa kanilang memorabilia upang i-display sa pinaplanong Office of the Vice President Museum. Narito ang bahagi ng pahayag ni Vice President Sara Duterte. Isa sa mga tasks na nilista para sa akin dito sa Office of the Vice President is to visit former Vice Presidents doon sa mga residences nila. Ang una kong nabisita, syempre, hindi alam ng mga tao kasi wala namang lumabas na picture, but mag-excuse lang ako sa family.
binisita ko si former Chofisto Gingona, former Vice President Chofisto Gingona sa bahay nila. So I was welcomed there by the family. Nagkausap din kami ni Sir. And then next was former Vice President Erap Estrada. Binisita ko din sa bahay niya. Anong purpose ng pagbibisita ko? Nagpapakilala ako sa kanila. Nagsasabi ako na ako yung Vice President. At sinasabihan namin sila as former Vice Presidents, we owe it to them na kung may kailangan sila, susuportahan namin sila, yung opisina ng OVP. And we invite them to lend us memorabilia para sa Office of the Vice President Museum. So binisita ko si former President Erap Estrada sa bahay niya. Binisita ko si former Vice President Gloria Macapagal Arroyo sa bahay niya. And then ngayon, I had the opportunity to visit Vice President Robredo sa bahay niya. So dalawa na lang, and I still have 4 years to go. Dalawa na lang ang hindi ko pa nabibisita sa bahay nila. Si former VP Binay and former VP. Bagyan ang mga pahayag ni Vice President Sara Duterte nang matanong naman ang pangalawang Pangulo kung ano ang mga naging paksanga ng pag-uusap nila ni Vice President Leni Robredo na nangyari kamakailan. Sinabi ng pangalawang Pangulo na mas makakabuti na si Vice President Robredo na lamang ang siyang magkwento ng naturang mga development. Ayon pa kay Vice President Sara, bumisita lamang siya noon at kung hindi nagsasabi itong si Vice President Leni na siyang host at respetuhin lamang sana daw ang desisyon ng dating opisyal. Kaugnay niyan, narito ang bahagi pa ng mga karagdagang pahayag ni Vice President Sara Duterte. Siguro no, as she's more senior than me kasi nauna siya maging Vice President sa akin. Kung meron pang dapat magsalita, siguro dapat si Vice President Leni yun kasi bahay niya yun and siya yung binisita. So, napaka-assuming ko naman kung ako yung pagkukwento, ako na nga yung bisita, ako pa yung madalyan. So, kung si Vice President Leni Robredo ay walang sinasabi, respetuhin natin kung Bagi pa yan ang mga pahayag ng pangalawang Pangulo. Matatandaan ang binisita ng Vice Presidente noong nakaraang linggo si Robredo sa gitna na rin ng kapiyastahan ng Our Lady of Peña Francia dyan sa lungsod ng Naga. Samantala sa kaugnay na balita, kinumpirma ni Vice President Sara Duterte na nagtungo ito sa Calaguas Island dyan ho sa lalawigan ng Camarines Norte nitong Lunes, Setyembre 23 ng taong ito. Sa pulong balitaan, sinabi ni Duterte na binisita niya ang naturang lugar para tingnan ang sitwasyon ng mga residenteng naroroon. Target rin ng kanilang opisina na matukoy aniya ang mga problemang kinakaharap ng mga residente dito. Ayon sa pangalawang Pangulo, kabilang sa mga hinanaing na ipinaabot sa kanila ay ang problema nga sa medical facility, internet access, kawalan ng kuryente at access sa malinis na inuming tubig. Punto pa ni Duterte na umaga naman nang umalis ito dyan ho sa may bahagi ng Calaguas Island sa ganong oras aniya ay walang nagaganap na pagdinig sa mababang kapulungan ng Kongreso. Aniya, wala namang hearing pasado alas 6 ng umaga. Batay sa report naman ng Vincent's Philippine National Police, dakong alas 6:28 ng umaga noong Lunes nang umalis ang grupo ni Vice President Sara Duterte sa Calaguas Island at nakarating ito sa Vincent's ng umaga rin iyon at kung saan itinakda naman etong pagdinig para yan sa opisina ng pangalawang Pangulo. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng paliwanag ni Vice President Sara Duterte. I visited island barangays and kung tatanungin niyo ako ano yung problema, unang-una, ganun pa rin, access to medical care. Dahil island barangays sila, usually pag nagkakasakit daw yung mga tao doon, hindi na nagpapagamot. Doon na lang din sila namamatay. Then pangalawa, internet access. Kuryente, wala silang kuryente doon, generator ang gamit nila. Pag walang capacity para gumasto sa gasolina, wala talagang kuryente doon sa gabi. At pangatlo, yung malinis na potable water. Kasi kumukuha lang sila doon sa tiningnan namin. Kumukuha lang sila doon sa parang
tubod gani. Spring. Spring. So, yes. I think, nabasa ko naman yung report ng Philippine National Police. Accurate naman, tama yun lahat, ang report nila. 6:32, was it, na umalis ako doon sa Calagwas. Ng Monday po, ma'am. Ng Monday, yes. 6:32 ng Monday, umalis ako doon. Ang budget hearing started 10 a.m. So tama din ako. Walang budget hearing na nangyayari at 6:32 a.m. Walang congressman magigising ng 6:32 a.m. para magtrabaho. Ang gumagawa lang ng ganyan ang mga executives na hindi natutulog para magtrabaho. Yan ang bahagi ng naging paliwanag ni Vice President Sara Duterte. Sa karagdagan pa nating balita, isinuminti na ni retired Department of Education Undersecretary Gloria Mercado doon sa House Committee on Good Governance and Public Accountability ang siyam na sobre na pinaglalagyan ng perang ipinapadala umano ng tanggapan ni Vice President Sara Duterte. Ipinakita ni Mercado ang mga miyembro doon sa mga miyembro ng komite ang sobre na bawat isa ay may nakasulat na hope na anyay naglalaman ng tig 50,000 pesos o kabuang 450,000 pesos. Ang hope mga kabombo ay nangangahulugan na head of procurement na dating pwesto nitong si Mercado. Sinabi ni Mercado na nakatanggap ito ng sobre buwan-buwan mula nang maging pinuno ito ng naturang lupon. Siya ay tumagal sa pwesto ng 9 na buwan bago sinabihan na mag-resign na. Ibinigay ni Mercado ang sobre sa naturang lupon matapos ang press conference na isinagawa ni Vice President Sara Duterte kung saan ay sinabi nito na siya ay isang disgruntled employee at sinibak umano dahil sa paghingi ng 16 million pesos na donasyon mula sa pribadong sektor. Sinabi ni Mercado na hindi pera kundi kagamitan na nagkakahalaga ng 16 million ang hininging donasyon ng isa sa mga ahensya ng Department of Education para sa isang proyekto ng naturang ahensya. Kwento pa nito si Mercado, hindi nito binuksan ang naturang mga sobre habang siya ay nasa Department of Education at inipon ito sa kanyang opisina. Natuklasan lamang umano nito kung ano at magkano ang laman ng ito ay kanyang buksan matapos ang kanyang pagreretiro. Ang nasabing salapi ayon kay Mercado ay nakalagay doon sa naturang sobre at may nakalagay mga kabombo na government organization na nakatala at ibinigay din ito ang resibo ng donasyon para sa naturang komite bilang ebidensya. Sa kanyang testimonya ay inihayag ni Mercado na buwan-buwan siya na nakakatanggap ng naturang mga sobre hanggang nitong Setyembre ng taong 2023 mula kay Assistant Secretary Sunshine Fajarda na umano'y mula kay Vice President Duterte. Si Mercado mga kabombo ay nagbitiw sa tungkulin noong 20 o ng Oktubre ng nakalipas na taon dahil naman sa pressure umano na gumawa ng desisyon na labag sa kanyang kalooban at bilang procurement regulations ang kanyang itinataguyod. Ang pagsusumiti ng naturang mga sobre ay bahagi umano ng pagsisikap ni Mercado na linisin ang kanyang pangalan sa gitna na rin ng akusasyon na ginawa ng pangalawang Pangulo. Papatayo ng karagdagang report mga kabombo. Dahil itong si Vice President Duterte, buo raw ang loob na dumalo sa gaganaping plenary session doon naman sa Senado habang sunod-sunod na hindi niya dinaluhan ang mga pagdinig doon sa Kamara de Representantes. Alamin natin ang kabuuan ng balita ni Bombo Bea Pinisa. Nanindigan si Vice President Sara Duterte na sigurado na ang kanyang pagdalo sa gaganaping plenaryo sa Senado para talakayin ang magiging budget ng Office of the Vice President sa taong 2025. Sa isang pulong balita na ginanap kahapon, sinabi ng Vice Presidente na bagamat sigurado na ang kanilang attendance sa nasabing sesyon, ay hindi na nila inaasahan na mababago pa ang desisyon na matapyasan ang proposed budget ng opisina para sa susunod na taon. Hindi na rin nila balak habulin pa na madagdagan ng budget dahil alam naman daw nila na kahit sa plenaryo ay 2 tao lamang ang nasusunod.
sumusunod. Ito ay pinangalanan niyang si House Speaker Martin Romualdez at si Ako Bicol Party List Representative Zaldico. Pero wala na kaming expectation na mahabol pa yan. Kasi nga sinabi ko doon sa interview ko, pagdating sa BICAM, wala ding nasusunod doon except si Zaldico at si Martin Romualdez. Sila litrid naman ang nasusunod doon. Matatandaan naman sa mga naging pagdinig ng Committee on Appropriations na tumatalakay sa kanilang budget ay naging mailapa sa pagsagot ang Vice Presidente na naging sanhi ng desisyon ng Kamara na bawasan ng mahigit kalahati ang naturang budget ng OVP. Dagdag pa ng opisyal, pinaghandaan na ng kanilang opisina ang magiging plenaryo at naghihintay na lamang sila ng final schedule para dito. Nag-aantay kami ng schedule galing sa Senate for the plenary budget hearing ng Office of the Vice President. So, a-attend kami doon. Samantala, sa isang pahayag, sinabi ni Romualdez na naghihintay pa rin ang Kamara sa pagdalo ni VP Sara sa budget hearing ng OVP para na rin maisumite ang mga giging pinal na desisyon tungkol dito. Pero iniintay din natin yung representatives o si VP mismo. Sa totoo lang po, we will take this matter up shortly and you will soon be informed of its resolution. We'd like to very much see the Vice President, but she selected to absent herself and she has sent us letters explaining why, but of course, we would most appreciate her presence. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, bago ang recess ng Kamara, sunod-sunod na tinanggalan ng committee membership itong si Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta. Kinabibilangan ito ng mga sumusunod. Itong kanyang pagiging Vice Chairman ng Committee on Good Government and Public Accountability, ang kanyang dating pagiging Vice Chairman ng Committee on Energy, Vice Chair ng Committee on Justice, Member ng Public Accounts, Member ng Constitutional Amendments, at ngayong araw nga ay opisyal nang nagsimula ang 6 na linggong recess ng mababang kapulungan ng Kongreso. Wala namang binanggit na dahilan kung bakit inalis ito ngang mga komite sa naturang mambabatas. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, dating Police Brigadier General Nicolas Torre III muling nanawagan sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Mamaya alamin natin kung anong kabuuan ng kanyang mga panawagan. Samantala, Bombo International News. Hindi tumitigil ang Estados Unidos at ilang mga kaalyadong bansa para mapigilan itong paglaki ng kaguluhan sa Middle East. Sinabi ni U.S. Secretary of State Antony Blinken, wala silang kapaguran para makauwi ng ligtas sa mga Lebanese at Israelis sa kanilang kabahayan. Hindi rin ito ikinailaan na maaaring lumala pa talaga ang nasabing kaguluhan sa naturang lugar. Isa sa mga mahalagang tugon ngayon ay ang pagkakaroon naman ng diplomasya. Una nang pinalawak ng bansang Israel ang kanilang ginagawang airstrike sa Lebanon, kung saan ang pangunahing target nila dito, itong mga militanteng grupong Hezbollah. Ipinaliwanag din noon ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na ang kanilang tunay na kalaban ay mga Hezbollah at hindi ang mga Lebanese. sa karagdagan pang balita, isa sa ilalim sa pag-upgrade ang Air Traffic Management System ng ating bansa. Yan ay pagsapit ng 30 ng Setyembre ng taong kasalukuyan. Dahil dito ay mararanasan ang ilang mga minimal na disruption sa lahat ng mga paliparan sa ating bansa, lalo na sa Ninoy Aquino International Airport. Ayon kay Civil Aviation Authority of the Philippines na spokesperson, si Ginoong Eric Apolonio, kabilang sa mga upgrade na gagawin yung installation ng mga bagong Air Traffic Management System software at ang naturang software, mga kabombo, ay nagkakahalaga ng 1.5 milyong dolyar. At ito, mga kabombo, ay teknolohiya na gagamitin para sa aircraft para naman mai-transmit ang lokasyon ng mga ito tuwing lilipad at lalapag. Habang lumilipad sa kalawakan ay tukoy din ang mga development ukol dito. Ayon pa kay Polonio, inaasahang magre-resulta yan sa mas epesyenteng air traffic operations, mas maayos na travel experience para naman sa mga pasahero at mababawasan din ang delays doon sa mga biyahe. Nauna na rin naabisuhan
ang mga piloto at mga pasahero sa isasagawang upgrading. Samantala, suportado ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Browner Jr. ang permanenteng pananatili ng mga Typhoon mid-range missile system dito ho sa ating bansa. Ito ay sa kabila ng nauna ng pagpuna at pagtutol ng ibang mga bansa tulad ng China at Russia. Ayon kay Browner, kung siya ang papipiliin, mas gusto niyang permanente nang manatili sa Pilipinas ang US missile system dahil sa kailangan ani ito para sa pagdepensa dito sa ating bansa. Maliban dito, ginagamit din niya ang mga naturang sistema upang mapalakas ang kapasidad ng mga sundalo ng ating bansa sa pamamagitan niya ng mga serye ng training. Nitong buwan ng Abril ng taong ito nang idineploy ang mid-range missile system sa Northern Luzon para yan sa military exercises. Ngunit hindi na ibinalik pagkatapos ng naturang pagsasanay. Dahil sa presensya ng mga naturang missile, una nang nagbabala si Chinese Defense Minister Dong Hun na masisira ang katatagan at kapayapaan sa Asia-Pacific region. Pero giit ng Armed Forces of the Philippines, ang mga nangyayari sa teritoryo ng bansa ay sariling alalahanin ng ating gobyerno. Oras natin sa buong kapuluan, 20 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Kinumpirma ni Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla na pinag-aaralan na ang posibilidad ng paghahain ng criminal charges laban sa negosyanteng si Tony Yang. Ayon kay Remulla, inaaral na ng National Bureau of Investigation ang naturang mga development lalo't nakatutok ang NBI Region 10 o dyan sa Northern Mindanao higil naman sa ilang mga kasong maaaring iharap laban kay Yang. Kinabibilangan ito ng falsification of documents at illegal use of alias. Itong si Yang kasi mga kabombo ay may tunay na pangalan na Yang Jianzin at ginagamit na pangalan niya yung alias niya ngayon na Antonio Lim. Git naman ng Justice Secretary, ang pinaka-convenient sa lahat ay ang ipa-deport itong si Yang, ngunit wala niyang mangyayari pagka nangyari ito o pagka ganon ang kanilang ginawa agad-agad. Sa halip na deportation, kinakailangan niya na malaman ang lawak ng operasyon nito at maparusahan siya kung mapapatunayan na may mga illegal na transaksyong kinabibilangan. Nanindigan naman ang kalihim na ang pagpaparusa kay Yang ay ang pinaka-epektibong paraan upang hindi na maulit pa ang mga posibleng mga krimen na kinakabit doon sa kanyang pangalan. Si Yang mga kabombo ay iniuugnay sa ilang mga illegal online na gaming facilities dyan sa Central Luzon at iba pang parte ng ating bansa, lalo na doon sa Northern Mindanao. At maging itong si Alice Go at iba pang individual at yan ay may kaugnayan pa rin sa operasyon ng illegal Philippine Offshore Gaming Operations. Nako tayo dyan sa Senado. Itong dating pinuno ng pambansang pulisya na si Police General Acorda nagpahayag na ng katiyakan doon sa mga dating pinuno ng pambansang pulisya na wala naman siyang ginawang masama nang siya ay makita doon sa larawan kasama ang ilang Pogo personalities. Alamin natin yan sa nakalap na impormasyon ni Bombo JC Galvez. Sinabi ni Senador Ronald Bato de la Rosa na nagpayag na ng katiyakan si retired Police General Benjamin Acorda Jr. sa Council of Chiefs o grupo ng mga nagsilbi bilang hepe ng pambansang pulisya na wala siyang ginagawang masama. Magugunit ang ipinakita ang mga larawan sa ikinasang pagdinig ng Senate Committee on Women and Children na may kitang magkakasama sina Acorda at ilang personalidad na iniugnay sa Pogo, gaya ni Tony Yang at Suwal Pangasinan Mayor Dong Kalugay. Sa pulong balitaan, sinabi ni De La Rosa na marami namang nagpapakuha ng litrato sa kanila lalo na bilang hepe ng PNP. Sa kaso ni Acorda, bibigyan siya ng pagkakataon na maipaliwanag sa komite ng Senado ang larawan na kasamang umano'y Pogo personalities. Palaisipan pa rin sa Senador ang aligasyon kay Acorda dahil naniniwala siyang matinong tao ito. Bilang hepe at pinakamataas sa posisyon sa organisasyon ay dudumihan pa rin bang sarili kapalit ng pera. General Acorda gave us the assurance, yung members of the Council of Chiefs na wala siyang ginagawang masama. Kung ikaw ay chief PNP na,
nasa topmost position ka na ng organization, dudumihan mo pa yung sarili mo sa mga bagay-bagay na yan, na nandiyan ka na sa taas? Are you willing to stake out your neck? Well, pagdating sa pictures, marami naman kasing nagpapapicture sa atin. Anybody can have pictures with us. Lalong-lalo na kung ikaw ay chief PNP. Anybody, hindi ka mo pwedeng, hindi ka pwedeng pa-picture sa akin. So, with the, yung kay General Acorda naman is, he will be given his time to explain before the committee in the next hearing. Humupa naman na anyang alingas-ngas sa mga dating hepe ng PNP matapos na aminin ni PAGCOR Senior Vice President for Security Raul Villanueva na hindi pa kumpirmado at walang intelligence data sa kanyang nadinig na usap-usapan na may dating PNP chief ang naikinabang sa operasyon ng POGO. Medyo humupa na yung kanilang yung reaction nila. Yung kanilang violent reaction to that sweeping information, sweeping allegation. Kasi binawi naman nung nagsabi. So, medyo humupa na yung kanilang alingas-ngas. Hinihintay na lamang ng Komite ni Ontiveros na magtakda muli na isa pang pagdinig hinggil sa POGO. Dito ay pagpapaliwanagin si Acorda matapos itong masangkot sa issue dahil sa larawang kasamang umanay POGO personalities. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa iba pang mga maiinit na balita sa oras na ito, inihayag ni Navotas Representative Toby Tiangco na itinalagang campaign manager ng koalisyon na ang naging konsiderasyon para nga piliin ng mga senatorial candidate ng administrasyon ay yung sumusuporta sa programa ng Pangulo, partikular ang mga legislative agenda nito. Ayon kay Tiangco, bagamat kanilang kinukonsiderang winnability ng mga kandidato kabilang umano o sa kanilang susubukan na pakiusapan ang ating mga kababayan at ipapaliwanag sa kanila kung bakit ang mga ito ang kanilang napili. Sa ngayon, hindi binibigyan ng koalisyon ng importansya ang winnability ng mga napiling senatorial candidate nito. Aniya sa ngayon, ang pinakamahalaga ay ang mga plataporma ng Bagong Pilipinas. Samantala, tumanggi muna si Tiangco na ihayag ang kanilang magiging estratehiya. Kaugnay niya, narito ang pahayag ni Navotas Representative Toby Tiangco. Of course, we will try to request yung subukan natin pakiusapan yung ating mga kababayan at papaliwanag sa kanila kung bakit ito yung mga napili. No? Huwag muna yung winnability. Ang importante kasi dito is yung susuporta sa ating legislative agenda, di ba? Kasi kung winnable naman, tapos iba naman yung paniwala nila sa mga batas na dapat isuporta sa presidente, siyempre hindi naman natin pwedeng kunin just for convenience, di ba? So ang mahalaga dito ay yung talagang susuporta. Naniniwala sila na yung plataforma ng Bagong Pilipinas, yan po ang magpapaunlad sa buhay. Yan ang bahagi ng pahayag ni Navotas Representative Toby Tiangco. Oras natin 27 minutos na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Formal na ngang ipinakilala ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang 12 senatorial members na papasok doon sa lineup ng administrasyon. Ito ay para sa nalalapit na 2025 midterm elections. Ginawa nga ng Pangulo ang naturang anunsyo sa ginanap na alyansa para sa Bagong Pilipinas Convention sa Pasay City. Pinili ng mga senatorial candidates ng administrasyon mula yan sa 5 partido na nakipag-alyansa sa isa't isa. Ang mga kandidato para sa pagka-senador ay ang mga sumusunod. Mula sa Partido Federal ng Pilipinas ay sina dating Senador Manny Pacquiao, Secretary Benhur Abalos,
Senator Francis Tolentino. Sa Lakas CMD ay si Senator Bong Revilla at ganun din itong si Congressman Erwin Tulfo. At sa Nationalist People's Coalition naman ay sina dating Senate President Tito Soto at dating Senador Ping Lacson at Lito Lapid, Senator Lito Lapid. Itong si Mayor Abby Binay ay kabilang din, habang sa Nationalista Party ay si Senator Pia Cayetano. Si Senator Amy Marcos ay naroon sa listahan din, habang si Camille Villar ay na isang mambabatas din dyan sa lower house ay kabilang din sa mga tinukoy. Ayon kay Presidential Communications Office Secretary Cesar Chavez, sa mga senatorial candidates, 7 rito ay galing sa mababa at mataas na kapulungan, 8 dito ay mga veterano ng senador, 4 naman ay cabinet rank at 4 ang abogado. Sinabi ni Chavez na ang kick-off ng campaign ng mga nasa administrasyon ay gagawin dito sa Metro Manila tuwing Lunes, Martes at Miyerkules, at ang schedule ng kanila namang kampanya ay tuwing Huwebes kasama si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kaugnay pa rin yan mga kabombo, ang pinangalanan naman ng pinakadominanteng political party, pinakamalaking partido po ngayon, yung Lakas Christian Muslim Democrat, ay itong si veteranong mambabatas na si Senator Ramon Bong Revilla Jr. bilang kanilang opisyal na kandidato sa pagkasenador sa darating na 2025 midterm elections. Sa isang resolution kasi ay pinagtibay ito noong National Convention ng kanilang partido na ginanap diyan mismo sa Palasyo Malacanang, at hinira nga itong si Revilla bilang nag-iisa na kandidato. Pero may mga development na lumabas at kabilang na rin si Congressman Tulfo bilang makakasama niya doon sa Lakas CMD bilang tatakbo sa naturang posisyon. Si Revilla mga kabombo na kasalukuyang nakaupo bilang chairperson ng kanilang partido ay tinanggap naman ang pag-indurso ng kanilang hanay at dyan sa Lakas CMD, President na si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez at iba pang mga party mates ay nagbigay umano ng kanilang tiwala sa naturang mambabatas para tumakbo pa rin sa naturang posisyon. Samantala, naniniwala si Presidential Advisor on Poverty Alleviation Secretary Larry Gadon na malabo nang umusad ang anumang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Gadon, kakapusin na sa panahon ng Kongreso para talakayin pa ang mga reklamo laban sa pangalawang Pangulo. Katwiran nito, nakareses na ang Kongreso at sa buwan ng Nobyembre pa ito babalik. Sa pagbabalik ng sesyon aniya, gugugulin ng mga mambabatas ang kanilang oras para himayin ang budget ng bansa para yan sa susunod na taon. Pagpasok naman ng buwan ng Enero, sigurado umanong abala na ang mga ito sa kanilang pangangampanya para yan sa nalalapit na halalan sa susunod na taon. Git ni Gadon, malabong uusad ngayong Kongreso ang planong pagpapatanggal kay Vice President Sara Duterte. Samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita, minabuti nating makaugnayan sa pagkakataong ito ang isa sa mga personalidad. Laman po kasi ito ng resolusyon itong nakalipas na araw tungkol dun sa usapin ng graft and corruption. At mayroong ruling itong Office of the Ombudsman. Maki-update tayo dahil itong si Attorney Rowena Guanzon, na dati rin hong commissioner ng Commission on Elections, ay nakaladkad yung pangalan dyan sa usapin po na yan. Kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon si Attorney Rowena Guanzon. Magandang araw po sa inyo. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Victor Liantino. Nais ko lamang pong matanong dahil lumabas nitong nakalipas na araw yung resolusyon ng Office of the Ombudsman ay binabasura daw yung inyong motion for reconsideration para sa graft case. Ano po ba ang background nitong pangyayaring ito para na rin sa kabatiran ng atin po mga taga-subaybay, Commissioner? Salamat po. Maalala ninyo, nag-file po itong si Topacio. Siyempre, sa pag-udyok din naman ni Cardema, sigurado, na yun daw ang isa publiko ko sa isang interview ng aking separate opinion na disqualify ko noon si BBM as candidate for president. At sinabi ko ang pangalan ng ponente,
si Commissioner Ferolino, yun daw po ay labag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Kaya po ako nag-motion for reconsideration at in-emphasize ko po na yun pong aking pagpa-interview ay constitutional right ko po and freedom of speech na sabi sa publika na ang COMELEC ay ini-influensya ng politiko para paboran si BBM. Kaya ako sinabi ang pangalan ng ponente para sila naman po ay huminto sa kanilang mga pinagagawa. Ngayon ang sabi ko, ang separate opinion ko naman na dinisqualify ko si BBM ay hindi pa naman yun official dahil wala naman kaming botohan na nangyari dahil talagang sinigurado ni Commissioner Ferolino na ako'y mag-retire muna bago niya ilabas ang kanyang ponensya or draft decision para hindi po ako makaboto. Kaya wala pa naman pong botohan. Kaya paano naman po ako sa publiko ng aking boto kung wala pa namang botohan? Hindi pa nga yun part of the records. Ano naman ang illegal doon? Pero importante talaga. Anong klaseng graft case ito? Ni 5 wala naman akong pakinabang. Ang sabi nila, pag sabi ko lang daw ng pangalan ng ponente ay graft na, ay pambira naman kayo. Kaya naman po kung sinabi ko yung pangalan ng ponente para huminto na po sila at para malaman ng publiko ng anong pinaggagawa dyan sa COMELEC sa kaso ni BBM. Maalam man ni BBM o hindi, ay may nagkingilalam dun sa kaso niya. Kaya sinasabi ko po, constitutional right ko of freedom of speech na i-criticize ang mismong institusyon ng COMELEC para ito ay manatiling independent at ang aking duty o katungkulan na isabi sa publiko kung may mga kamalian ang ating democratic institutions para po isaalang-alang natin ang demokrasya ng ating bayan. At napakahalaga ng ating eleksyon na walang dapat nangingialam na politiko. Yan po ang mga depensa ko. Pero ang sabi ng ombudsman, wala naman daw akong bagong ebidensya o kaya ay argumento, kaya dininay nila. Napakanipis lang ng kanilang denial ng aking motion for reconsideration. Pero titingnan niyo po, sa dami naman ng kaso ng graft dyan, abay, inuna niyo pa ako. Na isang kusing, wala naman ako napala dyan. Ang ibig sabihin kasi nung pagsabi mo ng pangalan ng ponente, ay labag daw yan sa graft. Ibig sabihin po, may confidential ka na information. Kunyari, alam na natin kung ano ang botohan, ha? O 3-0 o 2-1, ha? Inilabas mo yan para pakinabangan mo at kumita ka ng pera. Wala pong graft na walang perang kinita. Kaya nga po, dapat may valuable information. Ano ang ibig sabihin ng valuable? Value. May monetary value. Kaya maling-mali po dito ang ombudsman at sumobra na po sila dito. Sumusobra na po dito ang ombudsman sa kasong ito. Kaya kailangan po iakyat ko na ito sa Supreme Court. Kaya mga kababayan, mananatiling tapat ako, si Attorney Rowena Guanzon, mananatiling tapat ako sa bayan. Sa pagtayo, pagtindig, laban sa graft, korupsyon na siyang nagbabankrupt ng ating bayan. Kaya milyon-milyon walang trabaho, walang serbisyo sa PWD, sa senior, sa mga mahihirap dahil nasa bulsa lamang ng mga korap, mga kawat. Ayan. Sige. Maraming salamat po, Commissioner. At patuloy kami makiki-update sa mga development na ito. Lalo't maghahain pala kayo ng inyong kumbaga legal na hakbang dyan po sa kataas-taasang hukuman at tututukan namin itong mga development na ito. Maraming salamat at magandang araw po sa inyo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap natin ang dating commissioner ng Commission on Elections hinggil doon sa kasong kinakarap niya
dyan sa Office of the Ombudsman. Ito huy graft case, pero wala akong involved na salapi, kundi yung kanyang posisyon at yung naging way, pag-reveal ng mga information mula dyan sa Commission on Elections ang naging ground ng kanyang kaso na inihain naman po nitong si Attorney Ferdinand Topacio. Samantala, sa iba pang mga balita natin, mga kabombo, mga Kastar Nation, papatayo ng karagdagan report mula sa ating mga kasamahan sa pagkakataong ito dahil itong si Police Brigadier General Nicolas Torre III na mula po dyan sa Police Regional Office Davao Region ay may apila, may muling pakiusap doon sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ kasabay ng kanyang pagkakalipat na dito sa National Headquarters bilang pinuno ng Criminal Investigation and Detection Group. May pagbabalita si Bombo Kelly Cordero. Muling nanawagan si dating Davao Region Police Director Police Brigadier General Nicolas Torre III sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ kasabay ng tuluyan niyang pag-alis sa Davao kasunod niya ng pagkakatalaga sa kanya bilang bagong Director ng Criminal Investigation Detection Group o CIDG. Ayon kay General Torre, hindi niya kaaway ang mga ito at hindi niya ituturing na kaaway sa kabila yan ng naging banggaan sa pagitan ng PNP Region 11 na kanyang pinamumunuan at mga miyembro ng sekta. Ginagawa lamang anya ng pulisya ang kanilang trabaho at walang ibang ninais ang mga ito kundi paharapin ng leader ng KOJC sa patong-patong na kasong kanyang kinakaharap. Ayon kay Torre, matagumpay ang ginawa nilang operasyon ngunit hindi ito nangangahulugang magkaaway na ang mga miyembro ng sekta at ang pulisya. Sa kanyang pag-alis sa naturang lugar, sinabi ni Torre na wala siyang kinikimkim na galit laban sa mga miyembro. Those are just the roles that we play, and I want to just make them realize na after we played our roles, everything went out fine at sa akin, on my part, naging positive dahil nagawa ko aking mission. At sila naman, sana ma-realize nila na yung isinisigaw nila na justice for Pastor Apollo Kibuloy. The only justice being dispensed with dito sa bansa natin ay hustisya galing sa ating mga korte. Si Torre ang nanguna sa matagumpay na operasyon ng Davao Region PNP sa KOJC compound kung saan sinasabing na corner ang dating pugante na si Pastor Apollo Kibuloy. Mahigit 2 linggong search operations nang lumutang si Kibuloy at tuluyang maaresto. Itinalaga si Torre bilang OIC ng Crime Investigation and Detection Group. Ang naturang posisyon ay nangangailangan ng Major General rank. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita sa oras na ito, inilabas na ng Department of Budget and Management ang 36.4 billion pesos mahigit na pondo para yan sa implementasyon ng mga dagdag sahod ng mga empleyado ng gobyerno. Sinabi ni Department of Budget Management Secretary Amena Pangandaman na ang nasabing hakbang ay bilang bahagi ng Salary Standardization Law. Umapila ito sa mga namumuno ng mga iba't ibang departamento at ahensya na ipatupad ang salary adjustment. Mayroong kabuang 308 na government departments at ahensya ang makakatanggap naman ng nasabing pondo. Ang unang tranche ng natulang salary increase noong Enero ng kasalukuyang taon ay retroactive na naayon naman sa Executive Order 64 na inilabas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong buwan ng Agosto, habang ang second tranche ay magisimula naman sa Enero 1 ng susunod taon at ang ikatlong tranche naman ay magisimula sa Enero 1 rin ng taong 2026 at ang huling bahagi ng taas sahod ay magisimula sa Enero 1 ng taong 2027. Ang taas sahod ay kinabibilangan ng taunang National Expenditure Program. Sa dagdag pang balita, bukod sa pagkakasangkot sa illegal operations ng Philippine Amusement ng Philippine Offshore Gaming Operators dyan sa iba't ibang bahagi ng ating pong bansa, ay bubusisi na rin ng House Quad Committee ang kanilang mga usaping hawak at mga ebidensya hinggil sa illegal na negosyo ni Tony Yang at kabilang na yung Port of Cagayan de Oro. Si Tony Yang, mga kabombo, ay kapatid ni dating Presidential Advisor on Economic Affairs na si Michael Yang na iniugnay naman sa Parmalee pharmaceutical scandal kaugnay doon sa pagkakapanalo nito sa bidding process sa medical supplies na binili ng gobyerno noong panahon ng pandemya ng bilyon-bilyon at lagpas-lagpas umano doon sa itinatakda na presyo lamang ng mga ito.
Kabilang sa bubusisiin ng Quad Committee ang anilay pagkakaugnay nitong si Tony Yang sa drug trafficking at smuggling bilang isang port operator doon sa Cagayan de Oro. Tinukoy naman ng lupon ang kumpanya nitong si Tony Yang na Philippine Sanja Steel Corporation na pinaghihinalaang ginagamit daw bilang front o sa pagpupuslit ng mga kontrabando papasok ng Pilipinas. Sisilipin din ng Quad Committee ang anilay mga ilegal na aktibidad ng Fibidec Estate na pinamamahalaan ni Franklin Quijano na sinasabing kilalang Duterte supporter at nahirang noon na chairman ng National Commission on Senior Citizens. Sa naturang lupon ay meron silang pahayag hinggil daw sa nakakabahala ang naturang network ng mga kalyado ng nakalipas na administrasyon na kinakailangan maimbestigahan. Naniniwala rin ang lupon na ang pagkakaaresto kay Tony Yang ay magbibigay linaw naman sa mga nabanggit na issue. Samantala, iniimbestigahan na ng Department of Science and Technology ang paninira sa Mayon Volcano Observation Station ito dyan ho sa lungsod ng Legazpi sa lalawigan ng Albaya. Batay sa ulat na nilabas ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS, natuklasan ng mga Mayon Volcano Observatory personnel ang pagkakalagari sa ilang bahagi ng metal fencing na nakapalibot sa Upper Lidong Observation Station dyan ho sa naturang lugar at tinangay umano ang malaking bahagi ng metal fence. Tinukoy pa ng ahensya kung may iba pang mga bagay na tinangay mula yan sa compound ito. Kinundi na naman ng ahensya ang ginawang panghihimasok o pamamasok, pagsira sa ari-arian ng gobyerno at pagnanakaw. Apila ng ahensya sa mga residente tumulong sa paghahanap sa mga posibleng gumawa nito. Ayon sa Department of Science and Technology, ang naturang istasyon ay kinalalagyan ng maraming instrumento na siyang ginagamit para yan sa ma-monitor itong galaw ng naturang bulkan. Kinabibilangan nito ng borehole tilt meter na nag-monitor naman sa paggalaw sa ilalim ng bulkan, infrared camera para naman sa visual observation at iba pa. Ang naturang istasyon ay isa sa mga nagbigay daan para yan sa maagang pagkakadetect sa pagsabog ng bulkan noong taong 2023. Ipinaliwanag ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang ginawa nilang pagbenta ng mga ginto. Sinabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas na kaya nila ginawa ito ay para patatagin ang gross international reserves ng ating bansa. Isinabay nila ang pagbebenta habang mataas pa ang halaga ng gold para naman sa international market. Noong Agosto ng kasalukuyang taon ay natiling matatag ang gross international reserves ng ating bansa na nasa $107.9 billion bilang reserba ng ating bansa. Mas mataas ito kumpara noong Disyembre ng nakalipas na taon na mayroon lamang 103.8 bilyong dolyar o piso ang katumbas. Itinuturing na ang gross international reserve level ay isang external liquidity buffer ng ating bansa na ito ay sapat para naman sa 7 buwan na halaga ng mga imports ng mga goods at bayad na rin sa serbisyo at mga pangunahing kita ng ating bansa at mga transaksyon. Katumbas din yan mga kabombo ng 6 na beses na short term na paglabas na yung mga panlabas na utang o external debt ng ating bansa sa record na rin ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa iba pa mga balita, tiniyak naman ng Department of Agriculture na patuloy silang gumagawa ng hakbang upang matugunan ang kakulangan naman sa mga post-harvest facilities sa bansa. Sa isang pahayag, sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na malaking hamon pa rin sa kanilang ahensya ang pagkakaroon ng mga tinatawag ho na karagdagang post-harvest facilities. Anya, ito ang isa sa mga dahilan kung bakit bumababa ang farm gate price ng palay dito ho sa Pilipinas. Sa kabila nito ay siniguro ng opisyal na walang patid ang kanila namang ginagawang procurement para yan sa mga post-harvest projects ng gobyerno. Buwan-buwan rin aniya ang kanilang pagbubukas ng bagong rice processing system bilang tulong na rin sa mga magsasaka.
Kaugnay nito ay sinabi ni Laurel na tuloy-tuloy ang pagbili naman ng National Food Authority ng fresh at wet o palay sa mga magsasaka sa makataong presyo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin sa buong kapuluan, 12 minutos bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa mga dagdag nating balita, mula naman sa ating mga himpilan sa iba't ibang sulok ng ating bansa. Nasa 20 illegal drug peddlers sa Western Visayas, sabay-sabay daw na nahuli. 2 araw ang isinagawang operasyon dyan ng mga otoridad. Alamin natin ang follow-up report ng Bombo Radio Iloilo. Arestado ng Police Regional Office 6 ang 20 mga illegal drug peddlers sa 2-day manhunt operations laban sa illegal na droga sa buong Western Visayas. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo, kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na sa nasabing numero, 5 ang high-value individuals at 15 naman ang street-level individuals. Ayon kay Solis, ang mga ito ay nanggaling sa iba't ibang police office kung saan nangunguna rito ang Iloilo City Police Office, sinusundan ng Bacolod City Police Office, Negros Occidental Police Provincial Office, Capiz Police Provincial Office at panghuli naman ang Guimaras Police Provincial Office. Pinuri naman ni Regional Director Police Brigadier General Jack Wangki ang matagumpay na pagpapatupad ng operasyon ng mga pulis kasama ang komunidad at iba pang law enforcement agencies. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng mga pulis ang mga nahuling individual at naharap sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Campaign natin against illegal drugs and nakahuli ho tayo ng 20 suspects sa 2 araw natin na kampanya that started September 23 this year 2024. Yung panawagan ho ng ating Regional Director, Police Brigadier General Jack L. Wangki sa mga kababayan ho natin, suportahan yung ating campaign against illegal drugs is because na laki hong tulong ng komunidad sa ating kampanya. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala itong Coast Guard District Central Visayas nagsagawa ng Oil Spill Awareness Seminar upang maihanda sa mga oil spill incident ang mga residente. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan. Tinutukan ng Bombo Radio Cebu. Nagsagawa ang Coast Guard District Central Visayas ng 2 araw na Oil Spill Awareness Seminar mula Setyembre 24 at 25, 2024 sa Pier 5 sa Cebu City. Layunin ng seminar na maihanda ang mga personal gayon din ng iba pang kakulang ahensya tulad ng Cebu Port Authority sa mga kinakailangang kasanayan at kaalaman upang mabisang tumugon sa insidente ng mga oil spill. Pati na rin ang pag-simulate sa oil spill incident scenario sa loob ng daungan ng Cebu upang masubukan at masuri ang mga kakayahan sa pagtugon ng Philippine Coast Guard at mga responder sa oil spill ng CPA, gayon din ang pag-activate ng kanilang mga oil spill contingency plan at pagbibigay din sa operational coordinations at komunikasyon. Binagit din ang mga protocol tulad ng oras at pagtugon sa aktibidad at kabuuang oras sa pagtugon. Kaugnay ng aktibidad na ito ay ang pagdiriwang ng Maritime Archipelagic National Awareness Month 2024 kasama ang tema na pamana ng karagatan, ingatan para sa kinabukasan at alinsunod din sa Task Force Ingat Yamang Dagat ng MEPCOM na naglalayong turuan ng publiko tungkol sa marine pollution. Nagbigay din ng mensahe ang PCG particular na sa Marine Environmental Protection Command na nagtatrabaho para protektahan ang kapaligiran, bawasan ang mga panganib at higit sa lahat, palakasin ang kakayahang tumugon sa panahon ng crisis. This activity is in celebration of the Maritime Archipelagic National Awareness Month 2024 with the theme Pamana ng Karagatan, ingatan para sa kinabukasan, and also in accordance with the Task Force Ingat Yamang Dagat of the Marine Environmental Protection Command, which aims to educate the public regarding marine pollution. Mula rito sa lungsod ng Lawigan ng Cebu, Bombo Joanna Cañati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang Cebu at Singapore naman ay lumagda ng isang kasunduan para bumuo ng isang infrastructure
investment sa iba yung dagat. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Star FM Cebu. Lumagda ng isang Memorandum of Understanding ang pamalaang panlalawigan ng Cebu at Singapore-based na kumpanya upang maging katuwang sa pagbuo ng mas maraming foreign investment para mapaunlad ang lalawigan. Sinaksihan ni Singaporean Ambassador to the Philippines Constance Sin Yuan ang paglagda ng kasunduan kung saan sinang-ayunan ng dalawang panig na magtulungan sa pagbuo at pagpapatupad ng mga sustainable infrastructure projects. Saklaw pa dito ang pagbuo ng proyekto sa supply ng tubig, pamamahala ng basura, renewable energy at transportasyon. Sinabi pa ni Governor Gwen Garcia na ang saklaw din sa kasunduang ito ang pagpapadali ng mga koneksyon sa mga mamumuhunan mula sa ibang bansa, paghahanap ng market feedback sa mga proyekto at pagpapalakas ng visibility ng proyekto upang makakuha ng atraksyon mula sa international audience. Samantala, tiwala pa si Ambassador C na sa patuloy na pamumuno ni Garcia ay magbubukas pa ng mga pinto sa sustainable infrastructure solutions na pagkikinabangan ng mga Cebuano at lumikha ng mga oportunidad para sa mga kumpanyang nakabase sa Singapore. So with Governor Garcia's continued leadership, we are confident that this partnership will open doors to sustainable infrastructure solutions that will benefit the people of Cebu and create opportunities for Singapore-based companies to contribute meaningfully. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ang Philippine Consulate sa Los Angeles sa pinayuhan ng mga Filipino-Americans na magparehistro na para yan sa 2025 midterm elections. Alamin natin ang kabuuan ng detalye ng balitang yan. Tinutukan ng Star FM Iloilo. Ang midterm election ng Pilipinas ay nasa 8 buwan pa, ngunit nalalapit na ang malaking deadline para sa mga Pilipino sa ibang bansa. Setyembre at 30, ang huling araw para sa panahon ng pagpaparehistro para sa mga bagong overseas absentee workers. Pinaalala ni Los Angeles Philippine Consulate Francis Maynard Malion ang malaking deadline pagdating sa registration para sa overseas absentee voting. Dagdag pa niya ang halalan sa susunod na taon ay ang unang pagkakataon na magkakaroon ng online voting. Next year's election will be the first time that we will be having online vote. So we will have another registration in February for online voting, but only for those who are registered voters. Ang pagpaparehistro ng Overseas Absentee Voter o OAV ay dapat gawin ng personal at tinitiyak naman ito na ang mga potensyal na botante ay may pagkakataong magparehistro. Sinabi rin ng opisyal sa mga Filipino sa Los Angeles na ang mga nakarehistro na mula sa nakaraang rehistrasyon sa ibang bansa ay kailangan pa rin mag-sign up para sa pagboto sa ibang bansa simula sa Pebrero 27. Nagpakita naman ang malaking interes ng Los Angeles sa halalan sa Pilipinas. Para sa Bombo Network News, ito po si Star DJ Jerry nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Ito namang tropical storm na Helen ay mas lumakas pa at hahampasin naman ang Florida dyan sa Estados Unidos. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan niya ng Star FM Bacolod. Lumalakas ang tropical storm Helen at itinatayang magiging isang malaki, mapanganib na bagyo bago ito tumama sa Gulf Coast ng Florida, Huwebes ng gabi. Pagkatapos na kumalat ang hangin nito at umulan ng maayos sa loob ng timog silangang US, inaasahan naman ang posibleng hurricane, malakas na pagulan at storm surge sa loob ng 36 to 48 hours. Si Helen ang naging ikawalong bagyo ng 2024 Atlantic Hurricane Season noong Martes ng umaga at kumikilos sa pangkalahatang direksyon ng Cancun, Mexico. Ang lakas ng hangin na bagyo ay hindi lamang posible sa kahabaan ng Gulf Coast ng Florida sa mga lugar na sakop ng mga alerto ng bagyo, ngunit ang malakas na hangin ito ay maaari ring tumagos sa mga bahagi ng hilagang Florida at malayong katimugang Georgia Huwebes ng gabi. Ang mga natumbang puno at pagkawala ng kuryente ay maaaring laganap sa mga lugar na ito at kahit ang ilang istrukturang pinsala ay posible. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Maria Sheila Casaysay Saldo, isang Filipina teacher sa US, ibinahagi nito na kahit anumang kalamidad nangyari sa kanila ay agarang tumutulong ang gobyerno. Dito sa pag sinabi parang emergency 911 agad-agad nandiyan. So makikita mo lahat yung may
may updates na kung sino yung pupunta, sino yung anong tutulong, anong kailangan, anong ibibigay, andun lahat asa. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Maging updated sa mga balita at impormasyon, tumutok lamang sa mga himpilan ng Bombo Radio Philippines. Sa bahagi po ng Visayas, sa mga Ilonggo-speaking na ating mga kababayan, tutukan lamang mga programa ng Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Doon naman sa mga Cebuano-speaking, Bombo Radio Cebu. Habang sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo. At dyan sa mga Waray, Bombo Radio Tacloban. Mga kabombot ka Sir Nation, sa pagkakataong ito, sama-sama tayong manalangin ng Orasyo Impirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing. Mga kabombot ka Sir Nation, sa ating Christmas countdown, 90 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna. Siningalauna balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Stand by sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon sining mga adlaw madamo sa mga development nga nagkalinabo kon sa patag iya sang politika ang aton sining paga-istoryahan kay una nagwa ining impormasyon kag ginkonfirmar sang kampo iya sang mga Trenyas, particularmente sa bahin ni Inday Raisa Trenyas Chung, indeed may meeting agin patawag si Speaker or House Speaker Ferdinand Martin Romualdez no sang Martes sining adlaw kag as per information no nagsapol gid man si Inday Raisa Trenyas Chung kaupod sa kay Speaker Martin Romualdez. No, muningin konfirmar sang bataon nga Trenyas nga nagapapili sini iya Lone District Representative. Sa impormasyon nga nabaton sa Bombo Radio, ara ang presensya ni Lone District Representative Congresswoman Jam Baronda
Ti ang informasyon nga ni nga nabaton sini naton na banwa nga mayara sang negosasyon nga gindiga ang speaker, ang House Speaker sa duha sini ka mga makabig naton public servant, no, bilang Sinday Raisa bilang executive assistant to the mayor sa iya sini nga may kag ang isa ti Ilong District Representative kag ang plastaranay sa bayan sa syudad sa Iloilo that Inday Raisa Treñas Show will run for Congress kag si Congresswoman Jambaron da magapari-elect kag tapuson niyang iya sini nga termino. Timprano pa yan, nagdiga na si Mayor Jerry Treñas ang linyada sa Partido Uswag, komplito, humalin sa kongresista, down sa mga konsihal. So, ang negosasyon ko no banwa is that tapuson ni Congresswoman Jam ang iya sining termino bilang Lone District Representative. Sinday Raisa mapadalagan na mayor, and by the way, Congresswoman Jam Baronda sa negosasyon post why sa may makontra sa imaswid sa kay Inday Raisa Treñas Cho lagan sa mayor why kuno kontra matabo sa kay Mayor Jerry Treñas. Si Mayor Jerry Treñas, as per information, oferan sang national posisyon. Kag as per information, nagikan sa masaligan naton nga tinimanan, dino batunon manguno sang alkalde. What will happen sa kay former City Mayor Jen Patrick Mabilog? Nga lately, daw kasubong iya mga kauturan nga 60 nagadalagan na sa 70% nga daw madalagan gid. Di ko ng taon-taway pamani partido si former City Mayor Jen Patrick Mabilog kag ang pagkabalo na to ng sang ini siyang alkalde sa syudad sa Iloilo, Liberal Party ini siya miyembro ini siya sa Liberal Party. Sa aton sini nga mga kabombo. Ti ang Liberal Party, correct me if I'm wrong, why man ni madala iya sa alyansa sa Partido Federal ng Pilipinas? Bangod giti ang mga matagas man nga opisyal sa aton sini nga gobyerno kag ang iban sini iya nga mga opisyal man sa Liberal Party, hindi kanya kuno maglabot sa punto nga magpakig-alyansa sa Partido Federal ng Pilipinas bangod sa lain man sini nila iya nga mga panindugan. So, panalitan madalagan gid man bala si former City Mayor Jen Patrick Mabilog kag ti sa gyapon magapabilin sa Partido Federal ng Pilipinas. But sa negotiation sa banwa sa aton sini mga kauturan, amo ni ang nadiga diri. Now, bangod sini sa pagpanumbalik sa kanay alkalde, before pa man naggagwa ng daan si Mr. Jack Kunlo. So pagwa ni Mr. Jack Kunlo, ginplastar sang Partido Uswag nga ang ila ibulos amo si Mr. Nene Dilaliana nga apo ni former City Vice Mayor Giling Dilaliana. Now, ang pinakaulihi pagin sila diri banwa is that nga ang informasyon kag na-confirm ni kainan ni Inday Raisa Treñas Chu nga si Shin Marie Mabilog, si Miss Shin Marie Mabilog, nga hinablos ni former City Mayor Jen Patrick Mabilog, ang wala na iya makabalik pa sa Iloilo City Hall, mga isa na kasimanang nagligad.
Anong status ni Miss Shin Marie? But bangod sina, may information man kita kag na-confirm man ini nga daw gin bayluhan naman kuno yung islan na siya sa linyada sa nga Partido Uswag kag ang nagwa nga pangalan nga nagbaylo sa kay Miss Shin Marie Mabilog amo si Attorney Sheila Ulid. Sa aton sini nga mga kauturan. And sini gila mga aga may ara sa nga statement nga ginpagwa si Mayor Jerry Treñas natuhoy iya sa kay Miss Shin Marie Mabilog. I-check naton bala ang follow-up report ni Bombo Angel Tangel. Sa report na please come in. Bombot siyam kumpirmado diri sa bahin sa Public Employment Service Office na masobra na isa ka semana nga wala nakabalik diri sa Iloilo City Hall si Miss Shin Marie Mabilog sa aton pagpakikangot diri ki Mr. Gabo Madhay nga ti ang Araman Department Head sang Peso. Inambal niya si Bombot siyam nga 5 days diri ang do naka-apply o kun 1 week diri nga leave ni Miss Shin Marie Mabilog pero wala pa ini sila sang may nabaton nga leave abing form nga nag-apply ini siya para sa extended leave. Bombot siyam kag upon checking diri sa opisina man ni Mayor Jerry Treñas so far wala pa man ini sila kuno sang may nabaton nga resignation letter halin sa kay Miss Mabilog na abi nag-resign ini siya sa bahin sa pagka-executive assistant ni Mayor Jerry Treñas pero with this one Bombot siyam sa bahin niya sang alkalde according to kay Ms. Joy Fantilaga sang aton siya may istorya iya gin pakayag nga hindi pa maka-confirm kag wala pa ini siya na direct abing istorya ni Mayor Jerry Treñas about diri sa paghalin gid directly ni Miss Mabilog sa ila abing nga slate ang confirm lang gid diri halin sa may Peso nga wala na ini siya o kung wala pa ini siya nakabalik sa City Hall ever since nga natigayon tong Quadcom ni former Mayor Jed Patrick Mabilog sa Manila palabang Botsam do September 19 to siya bala kung balik-balikan naton with this one wala pa gid man naka-report diri sa bahin sa Iloilo City Hall si Miss Mabilog kag kung Botsam kung balik-balikan kung last time bala sa ginpatigayon nga do orientation sang dolitupad sa may sports complex ara man to atong kikong jam bala Botsam ti ara man to sa likod niya si Mr. Jack Kunlo kag si Miss Shin Marie Mabilog sa pagsaka sa stage ni former Mayor Jed Patrick Mabilog kag confirm gid man sang isa sa mga reliable source naton nga si Attorney Sheila Ulid ang lantaw o ang isa diri sa dugin confirm man nga magabulos kay Miss Mabilog kay ever since kuno pag-abot diri sang etiyo wala na nakaupod nga pangampanya si Miss Shin Mabilog balabang Botsam sa iban man nga mga konsihal. Ang statement diri ni Mayor Treñas basahon na diri Botsam kay Miss Mabilog, we took care of Shin Mabilog when she needed help and needed a job. We took her in as our one of our candidates. The rest is shown by her actions. So hindi ini siya tama gid ka definite ang sabat ng alkalde kung yes or no ina siya ang paghalina ni Miss Mabilog kung kakasabi siya bilang isa sa mga slate sang Team Uswag. Pero with this one do medyo maunod diri ang nang statement ni Mayor Jerry Treñas sa may last statement Botsam nga ang the rest kuno is ginapakita sa iya nga mga ginakulag sa subong. Kagagin kumpirma man diri ni Ms. Fantilaga nga si House Speaker Martin Romualdez ang nagpatawag kimis sa Mayor Jerry Treñas dito abi sa may Manila rason niya dito ang alkalde mga haling paniligad Botsam do Lunes pa ni siya naghalin diri kuno sa Iloilo para nga tiasikasuhon ining pag-file nila sang certificate of candidacy Botsam. Pamatian tabala ang kabahin diri sa nangin pakayag ni Ms. Joy Fantilaga sa atong interview. Well, ang siling sang aton nga alkalde and as I quote no, we took care of Shin Mabilog ang iyang isa sa mga executive assistant and sometime nga nagakinahanglan siya sang bulig no, ginbuligan siya and ginhatagan sang trabaho as executive assistant
And in fact, siling sang alkalde naton is ginpasulod siya as one of the candidates, no? I mean, one of the candidates as city councilor sa slate sang Team Usluag. And siling sang aton ng alkalde nga ang initanan makita man naton sa iya subong actions. Pero kung wala sang definite answer pa si Mayor Tranyas kung na in or out na siya kag ano siniing niya status sa Team Usluag, Ma'am Joy? Wala sang direkta nga sabat ang alkalde kung wala na siya sa slate or ara pa. Ang iya lang gid nga direction sa aton is mapagwa ang team sang official nga slate very soon. Within this week nga gaw or Hindi ta kahambal sang definite nga time, oras or adlaw. Ang iya lang nga ginhambal sa aton is mapagwa siya sang official statement, kompleto nga slate sang Team Uswag very soon. pero subong kompleto na ko ng state or wala pa, Ma'am? Wala iya pa na hambal sa aton. As far as I know, wala pa kita idea kung kompleto or not. But previously na mention niya man nga ti ang 12 city councilors na fill in na nag-resign si Mr. Jerconlo, ginbusla ni Executive Assistant Nini Delaliana. Pero ma'am, ang status ni Ma'am Shin, ma'am, ano kuno sa bahin sa HR, ara pa siya or naka-resign na siya, ma'am? We'll check on that sa iyang status. Hindi ta maka-confirm whether or not ara na siya sa slate. Ang aton lang ma-confirm is pagwa sang ang aton nga alkalde ang maghatag sang official, no, mag-anunsyo sang kompleto nga listahan or slate sang Team Uswag. Ang Team Ma'am Raisa, Ma'am Joy, nakalakat sila or like dito si Mayor subong sa Manila, ma'am, di ba? Like, yes. Ano subong ang sitwasyon sa nila? Confirm ang aton nga alkalde ara sa Manila subong kag may mga gina-arrange siya nga mga certain matters in preparation sang pag-file sang Certificate of Candidacy. Kag ma'am, anong nagpatawag ko ang si House Speaker, yung kadto sila or sila nagkadto sa opisina ni House Speaker, ma'am? Ang information nga na-receive natin from the mayor, ang request is request na siya sa speaker at the instance of Malacanang. Kag ang meeting ni is actually confidential. Okay. So bala ang tuwang si Mayor kag si Raisa or wala ta kabalo kung sino ang mga personalities involved. Ang ma-confirm lang naton nga ang request nga mag-meeting is request ni Speaker Martin Romualdez at the instance of Malacanang. As to the personalities involved, wala kita sa idea. So other mga announcement pag is si Mayor to be confirmed na gid man na we will wait, no, sang official announcement from the mayor. In the meeting, kaya nakamuna ko confidential, ma'am. Pero kinakambal si Mayor or disclose yung ating about this gentleman's agreement na may mapaiway, may wala na lang sa pagkontrahan na di man dyan na tido itastar na lang agad ng state natin. Wala malabutan sang wala sang may wala tanhambalan ni mayor. Wala pa kita kabalo. Wala pa na-disclose. But the slate will be announced soon, very soon. Oo. Bangbat siyam na batian sang mga kabombo naton si Miss Joy Pantilaga, ang spokesperson ni Iloilo City Mayor Jerry Tranyas. Why isang confirmation kung bala ginkakas na si Mission Marie Mabilog sa ila sining linya, dapat may mga nagagwa na karon iyang malakip sa linyada sang partido Uswag bilang mapapili bilang konsihal si Attorney Sheila Ulid. So do kasubong lang na iyang ginpahayag man sang kampo sang Uswag mayara na sila sang replacement for Mission Marie Mabilog kay isa na kasi man nga way na makabalik iya sa city government, sa City Hall, matapos pa man iya nga nag-abot diri ang iyang siningatiyo si former City Mayor Jen Patrick Mabilog. Bomoy Angel? Ang first 1 week ito bang siyam, nakafile siya kung sa leave. Pero ining couple days nga wala siya nakabalik diri sa Iloilo City Hall. Wala pa man diri sang abi na baton ang HR department nga extended ni ang iabi ang iya leave o kon mga papers at the same time wala. Pero naka-file gid man siya leave, Jel?
ang first week yung Bombocham. So 1 week nag-file siya, ang leave niya, naka-file siya sa isa ka semana, umpisa abi pitsa 19, ti 19 subong 20, 23, 24 o isa gid ka semana tangko gid sa 7 kadlaw. Bombo Angel? Oo. Ti magamba ka 1 week Bombocham sa may government office, ti mga 5 days ang amo. Okay. 5 working days na siya, ti doon mo na ang contra the rest diri sang inadlaw niya. Wala pa ni siya kung naka-file sang extended leave abi niya. Kaya ang diri sang HR kung sick leave ang i-file niya, magbalik pa na siya amo ang pag-file niya. Pero ti knowing man kay Miss Mabilog abiti amo tong ang istorya man niya. Siya kabalik naman sa Manila so far si former Mayor Jet Patrick Mabilog. Kasi ang mga ginapakasikaso lang man bala Bombocham or tuod bas sick leave ni siya kag upon return abi amo na ang pag-file niya abi sa mga papers na kinanglanon pero ti mabalik pa kita dito sa na admin office gid kay Ma'am Pitchi dito bala Bombocham. Pero ano giman ang in-file ni Miss Shin Marie Mabilog aw? Leave Bombocham ang like usual leave lang gid na bala. Nga vacation leave na bala. Okay. Kaya mo na mag-amo na ang vacation leave. So i-double check ta nato sa may HR department sang City Hall abi kung ano klase nga leave ani kag kung ano kalawig ini. No, kay ti kun basihan ta entitled man ni sila sa ila sini nga mga leave credit sa Bombo Angel mo. So not unless nga nagsulubra na dira or why man iya sa nga mambal nato nabi nag-apply for extension ti dira na kag depende sa HR kung ideklarar nila nga absent without leave or kung ano man dira ang iban pagin sini nga sarang iyang pangatubangon ni Miss Marie Mabilog kasunod man nga ti why na makabalik why man maka-update sabay niya karon bilang empleyado sa city government. Ang mula Bombocham confirm naman sa HR nga dapat 5 days lang diri ang abi nga leave sang gina-applyan abi pero with this one do wala pa man yan kuno according to Sir Gabo Madhay wala pa man kuno naka-file si Miss Mabilog sang extended abi nga application for leave abi niya Bombocham after sang silabi niya kaadlaw nga pag-apply officially ning pag-abot kita bisang iya nga tiyo abi Bombocham nga si former Mayor Jed Patrick Mabilog. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat gid da Bombo Angel Tan. Sa gipagwa nga statement ni Mayor Jerry Treñas through Miss Joy Fantilaga kag sa iyaman sini iyang ginpagwa diri nga statement sa social media nakabutang diri as to Shin Mabilog. We took care of Shin Mabilog when she needed help and needed a job. We took her in as one of our candidates. The rest is shown by her actions. Ti ginkabig ni Mayor Treñas bilang kaupod, ginbuligan, ginhatagan sang trabaho, yang na namin ni Mayor nga the rest is shown by her actions. Ti siguro ang pagsugat niya sa iya sining tiyo, pag-upod niya to sa gathering dito sa may Iloilo Sports Complex, kag ang pagkapaslaw nga magbalik sa city government bilang executive assistant or empleyado sa City Hall, amo guro ning ginatumod ni Mayor Treñas nga the rest is shown by her actions. Galing ti nagadipindi ini kung paano interpretahon, no? Or interpretaron, nagadipindi ini, no? Ti sa point of view guro sang alkalde, kay kumo nagbalik ang tiyo ni Miss Shin nga si former Mayor Jed Patrick Mabilog,
nag-upod to siya sa mga gatherings ng padulungan sa iya tiyo. May mga ginpatigayon sini nga mga gesture, no? Kay ti subong iya banwa magluwas sa amuni, sa amo sini may amo pagini. Oh. Ti sa aton sini nga mga kuturan, may mga post man kita iya sa social media, abi nga nakita nga naga-sinyas upod sa kay Lone District Congresswoman Jan Baronda and former City Mayor Jed Patrick Mabilog, si Michelle Marie Mabilog. No? Tikon ang iban sini sa kampo ni Congresswoman na Jam, amo sini ang sinyas. Ang mga supporters ni former City Mayor Jed Patrick Mabilog, ang sinyas, amo sini. Ti subong kuno, duwa na ni, kombinasyon sang amo sini, but silingon ko no, ang akon sininterpretasyon kag sandig man iya sa paglantaw sini naton sa mga supporters ni Mayor Jed Patrick Mabilog, former mayor, hashtag stop in the name of love. Oh, stop mo in the name of love. Oh. There were times nga nakita man naton si Michelle Marie Mabilog nga nagagamit sa amo sina iyang sign or gesture, abi. Oh. That is why nga ti nakabuya sa statement ang aton sining alkalde nga nagasiling the rest is shown by her actions. Oh. Pero ti what will happen kay before or same day nga nagpauli gani dire si former City Mayor Jed Patrick Mabilog, nag-take oath si Michelle Marie Mabilog sa partido sang NUP kung sa diin ti si Mayor Jerry Treñas din ang chairman diri sa syudad. No? Yanong bot silingon sini sa aton sini karon niya nga mga kuturan, no? May komplikasyon gid nakita naton, no? Pero tiyan mo na blang hambal sa ang kadaman, oh, nga blood is thicker than water. Ti siguro ang aton sini nga assumption is that nagdesisyon iya si Michelle Marie Mabilog, no, nga ti magupod sa iya sini nga tiyo kung ano man niya ang mga palabuton sa patagsang politika sa iya nga bahin bilang isa ka hinablos, maskin pili niyang iya sini nga kadugo. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Although ang uswag party way pa man iya nagdiga diri nga ginpahalin or ginisla na nila si Michelle Marie Mabilog, pero halin sa mga kalyado, mga kaupdanan, mga supporters si Mayor Jerry Treñas, nagagwa na iya, no? Ang pangalan ni Attorney Sheila Ulid, no? Sa aton sini nga mga taga Palamati. Oh. Kaya muna ang latest development. Balantayan pagid sini banwa kay ti kon imo sini iyang iskan or ano ganina kung mga tinaga pa sa mga millennial subong bumbo umel nga ginalantaw mo bla ang account sang isa ka partikular nga tawo, ginastok o kung i-stop mo dira ang social media account ni former City Mayor
Jen Patrick ka mabilog, di mayara na dira iya kasubong sinibanwa nga nga pabutsyag na sang iya sini nga pag pangonsulta, panghimulso, kung bala madalagan siya. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. May isa siya diri ka post nga naga siling sa aton sini matag palamati. Pakita ta drablabong bumel. Araw? Nan. Statement sa social media account nga mabilog ang mundo. Madamo nga salamat sa mataas kag mainit nga pag-abi-abi sa mga Ilonggo base sa latest survey sang RASI nga ginhiwat September 21 and 22. Isa kadlaw bago ako nagabot. Updi nyo ako samtang nga nagapangamuyo kag nagapamalandong pa ako kung magapasakop ako sa ini nga piniliay sa palaabuton nga eleksyon. Ang picture niya, amo nang pag-abot yung gidla. Tapos doon nagatangla siya sa Iloilo City Hall sa aton sini makabumbo. Di kung kitaya magbasa, madagan gidya si former City Mayor Jen Patrick Mabilog. Pero dako sini banwang palamang kutanon. Ano nga palamang kutanon din nabumbutsam? Ang negosasyon sa tunga ng Dailon District Congresswoman Jam Baronda, House Speaker Martin Romualdez, kag kay Inday Raiza Treñascho. Ano ganito? Ang negosasyon is that madalagan kag tapuson ni Congresswoman Jam. Iya termino, wala kontra. Madalagan, Sinday Raiza Treñascho bilang mayor sa syudad, wala kontra. Kag ini banwa, wala pa yan na finalize bangod nga may ginahulat pa nga desisyon. Di sino desisyon ang ginahulat? As per information, desisyon ni Congresswoman Jam Baronda ang ginahulat kung magpasugot siya. Pero si former City Mayor Jen Patrick Mabilog nagahulag man niya subong. May nagatrutangla to siya sa City Hall. May ginmensyonar siya nga survey. Kung hindi abi matigayon, anong matabo? Bonggo anay sa gyapon? Kung nagapamangko timano si Mayor Jerry Treñas, as per information, sa pagsinapol, Mayor Jerry Treñas was offered a national position. Kag ready man kuno nga batunon sa alkalde. Sandig sa impormasyon. Tiko Sinday Raiza Treñascho pa. Siling niya, siya sinigin pagwa nga statement, siya wala ako ya. Nag-initiate nga magpakingsapol sa kay Speaker Romualdez. Ginpatawag lang ako. Kag kung anong inistoryahan namon, mas mayo, mas labing mayo, nga direkta nyo siya, nga pamangkuton. Kay ti confidential kunong ila sini nga ginistoryahan mo kag hindi gusto nga Sinday Raiza amo iyang gisi sang confidentiality sa kuno man ang ila sini nga ginistoryahan. 32 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka Banwa. Peste nga wayo-waya kag tamasok nagatake sa probinsya kag si board member Carol Espinosa Diaz, ginaduso ang pagtukod sang food bank sa Concepcion. Ini kasunod man sang pagkanugon lamang sa mga isda matapos nga naglaptalan tos baybayon sang Concepcion. Lakip man si Nadri Police Report gun runner sa Banate. Dakop sa gipanigayon sining operation sa aton sining kapulisan in connection sa kampanya batok sa loose firearms
Kag siyempre ti pagpasiguro man nga wa isang may mauri ba isang armas sa palabuton sini nga 2025 midterm elections. Balikan naton ini matapos ang pinaka-importante nga mga panumdumora. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 22 to 28, 2024. Sa Sininga Weekend, never miss the chance nga mangin kabangin sa isa ka-exciting nga musical exhibition kaupod ang Rock Station Band sa concert at the Plaza. Blasting off alas 6 sa gabi sa Setyembre 28, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ay igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 29, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sa misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan kita sing gift of understanding nga ang tanan nga mga obstacle sa kabuhi ang kabahin lamang sang aton life's journey diri sa kalibutan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals.
Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinlukan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o ko nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligad sa takna sa Ningalauna. Balik na rin sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DUFM o Bombo Radio Iloilo. Sa gyapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hoover standby sa kay Bombo Lindsay Bade. Problema karon sa mga mangunguma naton nga mga kabombo dira sa Maya sa probinsya sa Iloilo. Amo ining peste nga waya-waya kag tamaso ko. Ay ginalantaw man sini Banwa nga ti dako ang mangin kahalitan ini sa bahin karon sa aton sini ang agrikultura sa bahin sa nga or particularmente sa mga palay. Kag speaking sa bahin karon sa agrikultura, no? Dumduman nyo to sa nagligad to nga Sus Maria Kagusip po naglinaptatos baybayon sa nga konsepsyon ang isda, kanugon lang. Ti ambal ni board member Carol Espinosa. Siya mayo guro magtukod tada sang food bank ay. Check tabla si Bombolin si Badilin sa report. Please come in. Nag-atake na naman Bombotsam sa subong ang mga peste sa mga humayan dari sa may probinsya sa Iloilo. Pila sa mga ini amo ang tamasok o kon stem borer kag waya-waya o kon brown plant hopper. Gin pakigangutan naton si Dr. Ildefonso Toledo, ang provincial agriculturist, kag iya diri gipahayag nga ang banwasang kabatuan pa lamang ang nakareport nga may humayan nga ginatake sang waya-waya. Sunod diri kay Dr. Toledo, ang ining waya-waya among nagapangao no sang dahon sang humay pinaagi abi no sa pagsuyop sang duga sa dahon tubtob nga maglaya. Tinaga matuhaw naman ni subong ang ining mga peste, pahayag niya bangod sa malawig na dry season sa mga naglililigad kag ti wala sila sang pagkaon kag ti bangod nga nagaulan naman sa aton na eksperyensyahan tanang pila ka mga pag-ulan-ulan diri sa aton kag ti may tubig na amo ini ang pagwa nila kag ti pagpangita sang makaon kag ang duga sang humay among nila nga ginakaon Bombotsam. Gani nga kun mag-atake ini sa mga humayan kag maurot ang duga, sigurado mabaylo ini sa brown ang duag halin sa green kag mapatay o kon malaya ini Bombotsam. Dugang pa ni Dr. Toledo nga tigin tudloan naman ang mga mangunguma sa probinsya sang Iloilo sang good agriculture practices kaangay sang integrated pest management kag tigin athag rin niya nga hindi tanan nga peste ang makahalit sa humay. Buot sa ningon, hindi dapat magpinagusto man ang mga mangunguma sa pag-spray sang pesticide
sa ilang mga taramnan or humay. Tipanugyan dari ni Provincial Agriculturist Dr. Toledo sa mga kabanuhanan nga kung mayara gani sa mga humay nga ginpang-atake no sang peste, gilayon gid nga i-report sa Municipal Agriculture Office agud nga mausisa makadihon sang dugang nga mga programa kag ti maka-intervene man ang probinsya sang Iloilo. Kay bangod actually magluwas sa kabatuan naka-receive kita information nga may ara man sa banwa sang Uton kag banwa sang Pavia nga naka-eksperyensya sang halit sa mga peste sa mga humayan apang ti wala pa iniya nakalabot nga report sa Provincial Agriculture's Office. Yari wala aton pamatian na nangin pahayag ni Dr. Ildefonso Toledo. Based on report sang damage, ang kwan man lang ang brown plant hopper man ang aton na observe nga naka-atake sa aton mga kaumayan. But good to know nga isa man lang kabanwa ang may-ara nga case sang brown plant hopper nga kwan nga case nga disease. Ano niya sir ang tamasok? Well, ang tamasok mo na siyang steam borer. Pero ini ang aton nga brown plant hopper amo ni siya ang mga waya-waya nga ang iya ni nga effect iya kay gapanginaon man sang dahon sa aton mga humay ilabi na gid humay amo na ginatawag daton nga plant burn. So kay ginsuyop nila ang ang juice ko kun ang whatever nga ara sa dahon. So siyempre ang matabo malaya ina siya. So ang iya nga effect kinatawag naton nga blunt hopper burn. Nga nagagawa ng mga pests bong sir? Well, natural ni nga cycle sa ilang biology. Kay kung tanaw naton may ara kitang prolong dry season. Kag during that time wala sa mga pagkaon, wala sang greens. Kag sa subong sini kay nagtanom naton nga mga mangunguma kay nag-ulan na kag may mga tubig na kita nga supply. Kag kung tanaw namon naton bisan nga ilamon katubo na. So there are already foods available. So amo man yung ilang ginahulat nga hindi sila na magpadamo kung wala sa sang pagkaon nga available. Pero ano ni ang effect niya sir sa mga taramnan naton sa mga humayan kung atakehon sa saning mga pests man? Well, kung mag-atake ni sila kay nasiling ko na ang ila pagkaon sini amo ang humay. So ang mga juice ni sang dahon sa humay kag ang tanan-tanan nga parte nga may mga duga amo na ila ginakaon. So kung mag-atake ni sila kag maurot nila ng mga juices so magkalapatay ang atong natanom. So mo na ginatawag naton imbes nga green nagaputi na sila kung naga-brown na sila kay lalaya na kay nasuyop na tanan bali ang iduga sang aton nga mga tanom especially humay. Paano ni malikawan sa aton nga mga mangunguma? Sir, miyara sa nga pwede nga ubrahon para nga hindi pag-atakehon ang ilang mga atramnan humayan? Well, at the start, kaya ginatanaw nato sang best farming practices, ang atong ginatawag nga good agricultural practices, gina-encourage nato na siya kay isang una may ara kita ginatudo na silang integrated na pest management. Nga ang tanan nga makita nila na mga sapat-sapat sa ilang kauman, hindi na tanan siya makahalalit. May ara na sila nga mga beneficial insects. So hindi na nila dapat pangmatyon o kung hindi sila mag-indiscriminate nga spraying sa mga insecticide kay nakakapatay ini o kung pesticide nakakapatay including ang mga beneficial insect. Kaya mo ni kung tani ang mga check sa mga population na sini mga pesting ini para sining mga nag-atake sa aton nga may nagakaon na sa ila nga hindi na sila muad na kag hindi na magdamo ilang populasyon. So nag-advise na kita sa una mag-spray kung ang nakita nila nga ang populasyon sa mga piste ara na sa above sang threshold level nga kinahanglan na ginaton mag-spray. Anong pwede maobra sir sa mga agriculture sa office, for example sa mga municipality nga in kaso abi nga maatake ang ini mga pests sa mga kaumaya taramnan and mga humayan, anong pwede nga bulig nila sa mga mangunguma? Well, nothing gidato na mahimo sina except nga ma-advise na kita sang pag-spray. Well, ang ato naman consideration kung may kwarta ato nga mangunguma nga ibakal sa mga ining mga pesticide nga pwede nila spray. Kag kita hindi man kita ka bulig direkta kay ang ini mga occasional seasonal man lang ni sila kag hindi man nato na predict kung saan ini sila mag-abot.
So ang pinaka-importante gid lang yang long range nga kuan nga obserbara nato ato maging vigilante kita kag hindi kita magginatawag indiscriminate na spraying nga ma-spray kita gilayon kay may mga beneficial insect na nga amo naman ang naga-check sang population sini mga enemy mga insect nga mga enemy nga magkalapatay kung mapaggusto ng kita sa pag-spray. Pero Lens? Yes, Bombot Sam, na pati ang inpahayag ni Dr. Ildefonso Toledo, ang Iloilo Provincial Agriculturist. Problema ining waya-waya kag tamasok bat tambal ganini Doc Dodong. Sinya ti hindi man na sila nga magpinagusto ka na lang da sa pag-spray sang mga pesticide kay blamo ti may ara iya sang natural man iya nga kumbaga pa sa ecosystem dabla may natural nga predator man ining mga insekto mo nga nagakaon sini sila pero ti luyang na to may baluan ano gidyang ang gusto sina Adriao itugyan ta sa natural nga cycle or tagsa iya ka mga mangunguma mag-engage sa pagproteher sila sini nga pananom para hindi man sila mamirdihan kag magpang-spray sang batok sa peste Lens. Mas maayo gid Bombot Sam nga timiara man counterpart aton nga mga mangunguma mo to ganiyang bal ni Dr. Toledo nga natudloan naman ina sila sa mga good agricultural practices balaan naman nila kung anong pwede nilang himuon agod nga ti hindi bala pag-atakihon gid ang ila nga mga nga mga humay kay tibudlay na bala Bombot Sam bala abot abing harvest season wala na sila sang anihon bala nga palay kay naubos na sang ining mga pest dari pero to amo to gani ambal ni Dr. Toledo nga may ara man sa mga beneficial insects no nga nga nagakaon sa sining mga peste nga nagaatake dari sa may probinsya sang Iloilo. All right. Idugang ko na lang Bombot Sam, ang ining sandamlag lang kiti ang bahin sang Banwa sang Concepcion ginagsa sang madamo lang ang mga isda nga kung sa diin may mga oversupply may iban nga tinagkaramatay lang ning mga tuloy arat na lang sa higad sa may higad sa dagat or sa shoreline. So nagpatigayon or nagdeliver sang privilege speech sang regular session sa Sangguniang Panlalawigan si Iloilo 5th District Board Member Carol V. Espinosa Diaz agud kati malantaw mausisa balakag ti mahatagan sa solusyon ang ining oversupply sa mga isda especially sa Quinto Distrito. Luyag na rin ni Board Member Diaz nga timiara sa food bank ang probinsya sang Iloilo ilabi na sa Quinto Distrito para nga ti masolusyonan ning oversupply sa mga isda kay gipahay diri niya nga tuod nga tinagapakita bala nga healthy ang aton nga kadagatan sa nasambit nga banwa apang ti kun hindi man niya madumala sa maayo mahimo nga ti manging kanugon na lang ang ining ginhatag nga bugay kaangay sa natabo sa banwa sang Concepcion. Kay kun sadto anay ang isa ka banyera sang tuloy mabakal pa sa 200 pesos pero ti isang nag-oversupply ini ginabaligya na lang niya sa mga malagpang isda naton didto ara na lang sa 20 pesos to 50 pesos ang kada banyera. Kati sa sobra kadamo sang isda suno sa iya hindi na iya makaon sang iban nga tawo kag ti ginahaboy na lamang kag ti bangod nga hindi man maubos ang isda sa pagbaligya ang iban sini ara na lang sa shoreline nagakapatay nagabaho sa di nagaresulta sang pagdamo man sang langaw kag ti hindi na bala hygienic Bombot Sam kag ti makakontribute pa ini sa pollution nya di bala aton pamatian anangin pahayag ni Iloilo 5th District Board Member Carol V. Espinosa Diaz. Ang inyo alagad Board Member Carol V. Espinosa Diaz nag-render sang isa ka privilege speech natuhoy sa pila na ni bala ka bulan bumbulinsi no nga food wastage nagakatabo dito sa Banwa sang Concepcion bangod actually kanami siya nga balita no kung tanawon ta at first glance tuman kanami bangod oversupply overabundance of fish ang tuloy nga isda na bala kag iban pagid nga mga isda dito sa Banwa sang Concepcion kapakita nga healthy ang aton nga kadagatan o galing kung hindi tayo na siya ma-manage sang insakto ining ginhatag sa aton nga bugay, mabutang lang sa kanugon, which is what is happening right now. Kay tungod sa tuman, no, kadamo-damo sang isda, ang iban hindi na makaon, kay ang iban ginapanghaboy na lang gan isang iban nga fisher folks. It came to my attention nga ginapanghaboy na lang sa iban nga fisher folks nga hindi naman nila mabaligya gid sang mahal kay from previously nga daw tag
200 to 300 ang banyera sang isda, subong ara na lang sa 50 pesos. So ang sa iban nga fisher folks wala bumbulinsi, hindi gani kabayad ini sa amon nga investment, no, sa kabudlay namon nga magkuha kay ang presyo grabe sudden drop of prices. So amo na ang luyag naton i-address, no, while nagakalipay kita nga tuman kadamo sang supply sa mga isda, gusto naton pangitaan sang solusyon kung paano ini magbambutang sang insakto kag magamit sang insakto. Kay do ka, it's very irreconcilable nga nagasuffer kita sang food insecurity kadamo sa gihapon sang pigado kag nagakagutom, and yet we have food wastage. So paano ta ini ma-settle, ma-reconcile ang duwa nga ang overabundance sang supply hindi lang mahaboy, hindi matupa sa wala. So amo na ang kaungdan sang privilege speech naton kag ang main purpose nga nagrender kita sang privilege speech nga ini. After some privilege speech board, ano ang masunod nga tikang? Yes, it was decided unanimously sa regular session ng ini nga butang, ini nga matter iga-refer sa Committee on Agriculture, no, and Aquatic Resources, jointly also with the Committee on Oversight. Kay basi may mga iban bala nga ordinansa sa probinsya nga nalakip naman ang ini nga butang o galing wala lang na implement sang insakto, o kung wala pati we might be able to craft also a new ordinance in order to address this problem. Kay what we have in mind is sort of kung amo ni gali nga mga seasonal bala, may ang mga seasonal nga perishable goods. How can we address this? Anong pwede ta maubra? Kabasi bala pwede kita maghimo sang those sort of, in my mind, we have this mga food bank nga pwede ta basi ma-store kay maabot ang tinion nga kung hindi naman season sang tuloy, wala naman, kulang naman, no? So that's what we have roughly in mind. Amo na gin-refer siya sa Committee on Agriculture, and we are expecting a committee hearing anytime soon. Pero nakapangusisa ikaw board dito sa may konsepsyon like mangkot-mangkot kun nga ang ano natabo nga ginapanghaboy na ng balang. Yes. Ang number one, hambal nila ginahaboy na lang kay nga sobra-sobra na kidya. Hindi na nila ma-market. Kay pagkabuas kung mangisda naman sila, mo man sige hapon ang hulik nila. So mas prefer sang tao syempre ang fresh gid, no, ang bago hulik. So ginapanghaboy na lang nila kag ang resulta, ang iban ginapanghaboy sa dagat, ang iban ginabili na lang kita sa shoreline bala. So naga sa tuman kadamo, I'm sorry for the term, pero nagabaho na siya, nagadamo ng ang insects sa palibot, ang langaw. Do hindi na siya hygienic, hindi gid hygienic kag maka-contribute gid sa pollution. Lens? Yes, mabot sa nabatian nang ipahayag ni Board Member Carol V. Espinosa Diaz sang 5th District of Iloilo. Manami nga tinutuyo ini para sa konsepsyon, hindi lamang sa konsepsyon dira, kung diin pa dira malapit nga sarang iya nga makastore dira sa ila sini nga mga produkto nga hindi lang iya maguba, hindi manugon. Mas maayo gid Bombulins ining katuyuan ni Board Member Carol Espinosa Diaz anong nga term sini gani, anong posibilidad sini nga matigayon ini ma-materialize sa Lens? Nakadepende inabambot siya sa anong maging recommendation, no, sa mga resource person sa palaboton nga committee hearing. Kaya may mga resource persons, mga ahensya sa gobyerno, mga concerned agencies nga magatambong man, especially ang BFAR, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, nga mangin ang Department of Agriculture, ipatawag man sila, no, para nga makadihon sila, may istoryahan kung anong mayo, dari kag mapasarman ang anuman nga recommendation sa saguniang panalawigan kag sa mga resource persons mo siya. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number one and most trusted radio network in the country, in Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat gid da Bombo Lindsay Bade. As a matter of fact, hindi lang iya ang Quinto Distrito, oran niya banwas ang konsepsyon nagakinanglan sang storage facility. No? Sa aton sini nga mga kabumbo, do halos man iya tanan. No, dapat may ara sang sining storage facility para nga hindi madali-dali guba ang mga produkto kung hindi gilayon sini iya mabakal o kung konsumo. 56 minutos na nakaligad sa takna sining launa, standby kay nga gawon tani ang report ni Bombo Pauline Piliora. May kantanan sa kampanya sang kapulisan
batok iya sa loose sa firearms. Kag syempre para hindi iya paggamiton sa kalainan, hilabi pa sa naghilapit sini iyang 2025 midterm elections. Isa ka gun runner sa banwa sang Banate ang gindakop sang kapulisan. Check ta follow-up report ni Bombo Pauline Piliora. Pau sa report, please come in. Bombo Cham, dakop ang isa diri ka gun runner sa banwa sang Banate matapos ginulugan sang search warrant kag ini kaangot man sa kampanya batok sa pagdaras ng use firearms upon ining Republic Act 10591 ug Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act kaga kaangot man ini sa palaabuton nga midterm election. Ginkilala ini kay alias Tito, 59 anyos ang edad, kaga residente sa nasamgit man nga banwa sa aton pakigangot kay Police Captain General Enrique Robles, ang officer in charge sa Banate Municipal Police Station. Iya din pahayag na matapos ma-receive ang information na mutikan ining subject kaga naglabot ini sa 3 ka semana ining monitoring nila kag didto nadakpan sa Barangay de la Paz, Banate, Iloilo. Si alias Tito ni Bombo Cham siya maning middleman man kag amo man siya ang nagatransaction through online, then ginadrop niya ini ang mga armas lotang kag recently lang nakatransaction niya ni mostly ang mga taga 3rd district kag kung matiktikan ini gani siya nagalumpat-lumpat ini sa area kag recently amo nang nagpanago ini siya sa iyang balay dito sa May de la Paz, Banate, Iloilo kung sa diin man ini siya mention nga nadakpan na Bombo Cham. May ginatuad man ini siya nga mga pangalan, mga ginakuhaan niya nga supply kag mga nakatransaction niya apang subject for validation ini sa kapulisan. Ang overall na recover diri Bombo Cham ang isa ka unit kung specialized break type 12 gauge firearm, 3 ka bilog nga 12 gauge shot shells, isa ka unit improvised ng airgun o kanang buga, isa ka brass knuckle ang pichikorno, kag isa ka improvised katana amo ning do Japanese sword ini siya Bombo Cham, kag isa ka unit sang cellphone which is amo ning ginagamit niya sa pagtransact sang mga nagabakal sang armas luthang. Yari balay pabati naton sa aton mga kabangbo ang naging interview naton kay Police Captain General Enrique Robles, ang officer in charge sang Banate Municipal Police Station. Meron po tayong search warrant, implementation of search warrant at a certain alias Tito, no, dito po sa may Barangay de la Paz, Banate, Iloilo. So nag-result naman po ito ng positive. Meron po tayong mga recovery sa kanya at currently po at nakadetain na po siya dito sa Banate Municipal Police Station for filing of case na po tomorrow. Ang mga recoveries po natin during the operation, isa pong unit ng pistolized break type na 12 gauge firearm, 3 tiraso po ng shot shells, isa pong improvised na boga, isa pong brass knuckle at isa pong unit improvised na katana po. Before po nito ma'am, na-monitor na po natin siya na suspected po siya ma'am na gun runner, no? Dahil po sa nalalapit po na eleksyon at ito pong tao na to ay siya po yung nilalapitan at binibilhan ng mga certain personalities natin in relation po sa upcoming election period at under din po sa mando ng ating provincial director na si Police Colonel Bayani Rasalan po. Kailan po to na-receive niyo po yung information na ito po yung gun runner, sir? 3 weeks ago po, ma'am. Opo. So, meron po siyang mga transaction, mga past transactions po. At ang isa po dito, no, mga nakaka-transaction niya po is more on like sa 3rd district po. Then, may times po na nakaka-receive ng info na matutunagan siya. Bigla po siyang lilipat dito sa Banate. Parang lang po ma'am, palumpat-lumpat lang po siya ng lugar na pinupuntahan. Po siya bahay dito sa Banate na pinagtataguan niya at doon po natin na-isad yung search warrant agad sa kanya. Ma'am, yung isa pong transaction niya is may ebidensya naman po tayo. Nakita niya po sa cellphone niya na meron po talaga siyang ka-transaction doon. Bali yung mode of communication niya is through messenger, through text. Doon po sila nagpapalitan ng conversation po regarding sa pagbili at pagbenta ng mga armas na pwede po ng mabili. Nabatian sang ato mga kabangbo si Police Captain General Enrique Robles, ang officer in charge ng Banate Municipal Police Station. O, na-recover siya. Ano mga homemade ba lang to, Bombo
Pauline nga akusaran ni siya nga gun runner to why man sila sa may nakuha nga mga high-powered firearm o kung iba ni sila nga klase sa nga pusil or base na dispose siya nga daan? Base dito Bombot Cham nga may mga dispose na siya nga daan ng mga armas kag medyo dugay-dugay naman ini siya bilang gun runner o kung middleman man sang may ginakuhaan sa nga supply tapos ginatransact ni ini sa mga naglain-lain man dara nga parte sang nasambet man nga banwa kag kalapit man nga distrito man sa probinsya sang Iloilo. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitri Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid na Bombo Paulina Piliora. Kung politiko ka, kag way ka kwarta, may mga pusil ka, ibaligya mo. No? Pero kung politiko ka, kag damo ka kwarta, mamakal ka pusil. Amo mala na kuno mo, ang balsin nila sa aton sini nga mga kabombo. Pero napamatudan naton nga padayon, kag wala pa huway ang kampanya sa aton sini kapulisan, may kantanan iya sa sining mga orbatok sa mga loose sa firearms. Iban nga mga balita kang impormasyon, itugyan naton sa Iban Sinimanusin Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Si Bombot Shama Blanco Hover nagabilin sa imo sa manayanay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 22 to 28, 2024. Sa Sininga Weekend, never miss the chance nga mangin kabahin sa isa ka-exciting nga musical exhibition. Kaupod ang Rock Station Band sa concert at the Plaza. Blasting off alas 6 sa gabi sa Setyembre 28, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ay igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 29, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan kita sing gift of understanding nga ang tanan nga mga obstacle sa kabuhi ang kabahin lamang sang aton life's journey diri sa kalibutan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang cabbage o polio masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi pagbakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills.
ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit ginseng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang bar exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 bar examinations. Natapos niya ang associate degree in arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source ng iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Alas 2:12 ang ato nga oras. Maayong hapon, gid sa inyo tanan mga kabombo. Good afternoon. This is Tita Regine. Thursday na kita. The 26th of September 2024. Uy, pirang nahut na lang ang mga inadlaw para sa Setyembre. And soon, October na. Pero September pa lang, no? You can already feel the Christmas air. Hindi ba? Kay Jose Marichan as in nagalanog na gid ang iyang ambahanon. Anyway, this afternoon, I hope that everybody is doing okay. And ang tanan dira, may mga inspiration nga nakuha, no? Sa sini nga adlaw, wala pa man matapos ang ini nga adlaw. I hope sa mga wala pa nakakuha, for the remaining hours of the day, may ara gid kita, no? Nga mapudyutan nga mga inspirasyon. And who knows ba si from the stories nga ato nga mabatian sa sini nga hapon. So I would like to welcome everyone this afternoon sa kahapon lamang program kung sa diin naga-enjoy kita sa ato nga mga kalingawan kada hapon ang mga istorya nga ginapalabot diri sa ato nga mga letter senders. And of course, I am expecting and I am hoping nga ang iban man naton dira nga mga listeners mangin letter senders naman diri sa KLP. Sigurado gid ako kada isa sa aton may ara sang istorya sa kabuhi. So to share your stories, pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon nagabaton kita sa mga ginasulat nga mga istorya, ginakamot. And then ipadala nyo lang ina sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Nagahilapit na gid ang Christmas. Check ta ang ato nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the Mga kabombo, exactly 90 days before Christmas. Again, 90 dias bago magpaskwa. Sige ha, sige on talangda ang ato nga paghulog-hulog sa ato nga mga alkansiya, ang paglululantaw kanunong manami nga ipanghatag naton. Let's share the love this Christmas. And dari naman ang ato nga ambahanon para sa inyo tanan sa saning nga hapon from Ferdinand Di Madura. Let us be welcomed by this song. Be yourself. Good afternoon. You colored your hair, and I don't know what to say. You wanted it red, but you chose the blue instead, and I can't remember seeing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself.
you smoke, thinking that you look so good, and you have your drink, and now you change the way you talk, and I can't remember hearing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. Just be yourself. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to people say you're beautiful in oh so many ways? You are just yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. That's right. Just stay the way you are. Just be yourself. Good ka na by just being yourself. Oras natin, it is now 19 minutes after 2 o'clock. Mga kabombo, again, sa mga bagdira nga nag-join sa aton, sa mga nagduga nga nag-view diri sa aton. Salamat, Gid. Welcome sa KLP. This is Tita Regine, and I am ready nga maghatag na sa inyo sa aton nga mga kalingawan ang mga sulat nga ginapalabot diri sa kahapon lamang program. And we start with a story from NB sa iyang episode, God's Reconciling Peace. Sa liwat, God's Reconciling Peace. My dearest, Tita Regine. A pleasant afternoon to all staff members of Bombo Radio Philippines, especially to you, Tita, all KLP listeners, lovers, and letter senders. Kumusta na kamo dyan? May bastante man kamo nga kararuton, utanon, bugas, kagsudaan. Kami diya sa bukid, okay lang. Siguro ang iba, no? Gahambal. Sana all. Anyway, Tita Regine, katahom gid sang kapaligiran, nga puno sa mga green nga kabuhian. Makahakro sang fresh air when you wake up very early in the morning. Kanami gid sang panahon, kung aton pagaistoryahan, ang kalinong kagalinaw sa lugar nga aton ginapuy-an. Regardless of our family status, be it poor or rich, as long as there is peace, malipayon kita. Kaupod sa aton pamilya. Maskin payag-payag lang, igo na no nga may kasilungan sa init o kun ulan, makabugtaw sa kaagahon, makapasalamat sa aton mahal nga Dios, makapananumtanom sang utanon, makalawig sang alaga nga mga kanding kag baka, makapamubod sa mga manok Bisaya kag pato, makabahog sa mga baboy Bisaya, kag makakaon, tinanok nga kamote, balinghoy, saging, sudanan sang ginamos kag uga, kag may gulay nga balunggay, tugabang, kulites, kag iba pa, mabusog na. Malipayon, maghilay-hilay, kag magpamati isang KLP.
makapahawas ang stress kag problema. Makawiwili ang ini nga programa Tita Regine. Kung sa diin, mapaambit naton sa aton kapareho ang aton mga eksperyensya. Now I would like to share with you God's reconciling peace from God's promises to you. Colossians chapter 3 verses 12 to 17. You are the people of God. He loved you and chose you for His own. So then, you must clothe yourselves with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Be tolerant with one another and forgive one another whenever any of you have a complaint against someone else. You must forgive one another just as the Lord has forgiven you. And to all these qualities, add love, which binds all things together in perfect harmony. Ang kalinong nga ginahatag ni Jesucristo is to guide you in the decisions you make, for it is to this peace that God has called you together in the one body. Kag mangin mapinasalamaton, be thankful. Christ's message in all its richness must live in your hearts. Teach and instruct one another in all wisdom. You sing psalms, hymns, and sacred songs. Sing to God with thanksgiving in your hearts. Ang tanan nga ginahimo mo or ginahambal mo, which should be done in the name of Lord Jesus, samtang ikaw nagapasalamat through Him to God the Father. Psalm 85 verses 8-13, I am listening to what the Lord God is saying. He promises peace to us, His own people, if we do not go back to our foolish ways. Sigurado, He is ready nga salbaron kita tanan, no? Ini mga tao nga nag-honor sa iya, and His saving presence will remain in our land. Love and faithfulness will meet, righteousness and peace will embrace. Man's loyalty will reach up from the earth, and God's righteousness will look down from heaven. Ang Ginoo, himuon gid kita nga mangin prosperous, and our land will produce rich harvests. Then righteousness will go before the Lord and prepare the path for Him. Yes, ang aton nga Ginoo will make us prosper because there is peace on earth, and our land will really be productive because there is peace in our place. We need peace for a happy and prosperous living. Mga friends, ladies and gentlemen, let's help and cooperate to maintain peace. I think this is now the right time for us to change for the better. Panumdumon naton, agi lang kita diya sa kalibutan. So nga hindi naton paggamiton ang aton nga time to be happy and prosperous with our family and neighbors. Ang sabat sa ini nga pamangkot nagadepende sa aton. Ang sabat, oo. Gusto namon magmalipayon kag mag-asenso. Ambal ni Kapitan, thank you Lord that my constituents were enlightened of my message. Ano kuno ang silingon sa reconciling peace? Is reconciling to cause to be friendly or harmonious again? To bring to submission or acceptance, or rather, to adjust or to conform? How about peace? Is it a freedom of disturbing thoughts and emotions? Or a state of calm and quiet, especially public security under law? Okay, so reconciling peace is simply to accept or to adjust harmoniously to a state of being quiet for public security. Oo, klaro na sa aton tanan nga mahimo tadaya para sa aton kaayuhan kung may cooperation kita sa lugar nga aton nga napuy-an. Ang mag-asawa, si Rodney kag si Gina, nakapuyo sa isa ka thickly populated nga barangay. Ang mga tao, why it makomentar kay Gina, ay tama kapisan nga asawa. Haros tanan nga obra ginhimo na, sa sulod man ka balay, sa palibot, kag maskin sa uma. Mayad magatender sa panimalay kag kabataan,
Limpyada kag ginatudloan ang mga bata sang maayo. Kapin pa ang maayo nga pamatasan. Pero si Rodney ay abaw poryagaba. Hindi matupungan sa pagkatamad. Permi lang nagahayang maskin aga pa. Dumahulag daw hindi. Kung tawgo ni Gina nga buligan ta na kaubra. Bao nagahiyod pa nga daw ay pa maayawi katurog. Ati, kundi do peryahan ang panimalay nanda sa kagahod. Ang mga bata nagahiribi. Ang mga baboy nagairiwik. Ang mga ido nagatinaghol. Tama, gid kagahod. Ginsaway sanda sang ila kasilingan. Pay mga akig pa. Nagpahubog kag magsinggit inaway. Ti, mayad baladi Sa pagkalain nga klase sang tao, daw no read, no write, nga waay ka eskwela. Daan, untata na ron ang anak pagkasarawayon. Magreforma siya nga hindi makadistorbo sa mga kasilingan nanda. Mahuya ka man di ay sus Rodney, insa amuti mo ka di Basi layasan ikaw ni Gina. Remember, waay ka na makita iba nga babae nga makatupong o kung makalabaw pa kay Gina. Gani hindi na pagulata ang amod di nga panahon. Take time to care for her and love her. Time waits for no one before it will be too late. Si Gina, huwaran nga asawa. She loves you. And why don't you love her too? Para magmalinong kag magbalipayon kamo nga mag-asenso ang pangabuhi ninyo. Matagan mayad nga bustamlag ang kabataan. Makatapos ang kurso kag makakita sang maayo nga trabaho. Love your children. They are your angels, your precious jewels. Once again, I wish you, Tita, the best of everything and your loved ones. More power sa imong mga program. With love and prayers, in B, sang Iloilo Province. Will and be, yes, in all that we do, sa aton nga pagpangabuhi, God is always reminding us to carry with us, bear with us, the fruits of the Holy Spirit. Ang love, joy, compassion, kindness, humility, gentleness, and patience, self-control, among others. If only, tanang kita makahimo sini, definitely, peace always prevail, and love would always abound. Yes, I agree with you. And me, umalagi lang kita diri sa kalibutan. Nga hindi nato, pag-spend ang aton nga oras nga mangin malipayon. Kag maghatag man kalipay sa ibang nga mga tao. Let's start it with our own family and spread this love to our neighbors. Let us reach out and help out. Wala sang banggaranon, nga wala nagkikinahanglan, just as wala sang imol, nga hindi makahatag. So give and take. What you give out is what comes back to you. Thank you, gid sa imo saliwat sa mga napunaan sa mga inspirasyon, mga spirituality, nga mga istorya mo nga gina-share diri sa aton sa KLP. Salamat, gid, Inbi, sang Iloilo Province. 12:30 ang aton nga oras, magapanumbalik kita with more stories diri sa Kahapon Lamang program, Kaupod sa Gihapon, si Tita Regine. Di lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung painkiller
killing properties. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang ka sang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini amo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best. Say 2:35 ang aton nga oras, balik kita diri sa KLP. Here's another story. This is from Lola A, and you know who Lola A is. Magandang hapon sa inyong lahat, mga tulad ko ng mga listeners, letter senders, sa inyo gintanan dira sa Bombo Radio, ilibinigid sa imo, Tita Regine, my dearest, Tita Regine.
Subong napisanan ako nga magsulat, natuloy sa mga naagyan ko sadto nga mga inadlaw. Holy Week sadto, sang bata pa ako. Mahilig ako magsimba kag mag-join sa procession kun adlaw sang Huwebes Santo kag Biyernes Santo. Tita, bisan wala iya ako upod, nag-aisahanon lang, pero permi ako nagasimba. Nag-attend ako sang catechesis, Flores de Mayo, kag nag-upod ako sa mga processions. So biro mo tita, kalabas ang procession sa bilog nga banwa, pero wala man lang ako bala nga ginakapoy, kag wala pa ako sinaupod. Kung tapos na ang procession, may duaw sa sulod sang simbahan. So madamo nga mga tao, bisan sa sulod sang simbahan, nga wala nagaupod sa procession. Biro mo tita ha, kalaba-laba sang pila, halin sa Amon Plaza, tub-tub sa simbahan. Tinagaupod man ako sa pila, pero kung kaysa sa sobra ako balang kakapoy, paglibot sa bilog nga banwa, hindi ako bala makapugong, gani nga nagwa ako sa pila, kag nagkadto ako nga nag-isahanon lang sa simbahan, sa lain nga puwertahan. Tita, syempre, bata pa ako ya, wala man ako nahuya, wala man ako nakulbaan. So naisipan ko, nga kung kaisa nga magdasok o manigalot sa madamo nga nagagwa sa puwertahan nga nakatapos na sang pagduaw sa Santos. Tita, ginabantayan ko na kung gutok o madamo sang tao nga nagagwa, bawdayon ko na panigalot sa mga tao didto sa ginaagyan pagwa sa simbahan. Sumasulod ako kag isa po sa pulungkuan sa sulod sang simbahan nga wala makapila sa sagwa. Tibantayan ko na ang mga nagapila, mga kabataan, kag dayon ko salot sa ila. Makaduaw ako dayon. Tita, ang mga tao nga nagabantay sa Santos, nagayuhom-yuhom lang nga magtulok sa akon. Tita, natingala man ako sadto, nga wala man ako permi upod magsimba, magduaw o magprosesyon. Dayon ko bakal sang bingka, kay bisan diin lang sadto, may luto nga bingka. Tita, magpauli ako, nagahapit naman ako sa amon kapiya. Kay may mga tigulang nga nagapasyon o nagakanta. May pamahaw sila nga mga tinapay kag taho. Tidayon ko man intra sa ila, magsunod-sunod sa ila kanta. Kung di makakaon man ako, pero tita, ila man ako ginasugo-sugo. Kung tapos na ang procession sang konsolasyon, mga 9 o'clock sa gabi, dayon ko na pauli. Malapit man lang ang amon balay, kaysa pihak man lang ang karsada. Tita, amo ini ang akong ginahimo kung Huwebes kag Biyernes Santo. Bala mo tita, kung Holy Week, ginabaklan ako na ni nanay isang bago nga bayo. Sang ulihi tita, sang pag-retire ko na sa teaching, ginpili naman ako nga mag-chairman sang amon kapiya. Bisan nga hindi gid ako, pero ginpilit gid ako, kay wala sa mabaton sang chairmanship. Siling ko gani, nga madamo sang may kaya sa kabuhi, pero wala gid sang nagbaton. Wala ako sang mahimo, ti akong ginakseptar. Kag nagpangayo lang kami sang donations para sa amon expenses sa kada balay nga sakop sang amon kapiya. Amo na gani tita, ay masinulundon ako, ti kundi ginakaluyan man ako sang aton mahal nga Dios. Ginapalawig ang akon kabuhi sa siniya kalibutan. Kay luyag sang aton mahal nga Dios nga mag-obedient kag mangin matulungin sa mga taong walang-wala at nangangailangan. Ti ginapalawig sang aton Ginoo ang aton nga kabuhi sa siniya kalibutan. Tita Regine, ang aton nga Ginoong Dios namatay bangod sa kapatawaran sa mga kasalanan sa mga tao. Gani dapat naton sundon ang tanan nga mga kaayuhan. Kay ti palangga gid kita katama sang aton nga Ginoong Dios. So ugaliin natin ang mangin mapagpatawad, matulungin at mapagbigay sa mga taong walang-wala o mga taong nangangailangan. Damo dira ang may sobra-sobrang kayamanan pero to hindi makahatag taas noo kag wala pakialam sa mga imol.
Tititaan hunta man ina, no? Inang dunong, yaman, kung abuton ka sa sakit, kag problema, ang tanan nga mga manggad, makasaganaan mo, baliwala na. Madula ang tanan nga manggad, dunong o kasaganaan kung kukunin ng mahal na puong may kapal. Tita nadumduman ko pa nga kung ano-ano nga activities kung Holy Week sadto ay nag-join gid ako. Bisan walang-wala kati si nanay nagapanghulam lang sa akon bayo o kung ano-ano ang kinahanglan ko. So tita, I have to close now kaya medyo malabo na ang paningin ko. May the good Lord shower His blessings and graces to all of us. Lovingly, Lola Amparin. Mayo man si Lola Amparing, no? Ang mga experiences niya, mga sa tong bata pa siya, do ka very clear gihapon para sa iya, no? Sa edad niya nga 95, di naga-work gid man, no? Konpermi mo yang ginahasa, kumbaga, ang imo nga brain, di si Lola Amparing through writing diri sa KLP, no? Kaya hindi niya gusto mangin ulyanin o magka-Alzheimer. So thank you so much, Gid, ha? Klaro pa ang memorya. So good health as always, Lola A. Salamat, Gid. 2:45 ang ato nga oras, panabalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tao. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto bilang panugyan sa mga eksperto. Mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss.
sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian ba na ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matuon. Today is from John sang Antique. Dear Tita Reg. Good day, ako si John, 24 ang edad, nagapuyo sa San Remigio, Antique. Tita Reg, permi man ako kapamati sa imong programa, kagusto ko man i-share ang akong kasaysayan sa kabuhi. Nagbahol ako nga tama kabudlay ang amon pangabuhi. Si tatay, ang ana obra, construction lang. Kung kaisa wala man ga obra. Si nanay, labandera lang. Kag 5 kami nga mag-utod. 3 babae, kag 2 kami nga lalaki. Tita, kung kaisa wala kami gapamahaw, kay kisa wala kami bugas. Kag kung kaisa may bugas man, dapli namon asin kag tubig. Kung kaisa, mantika kag patis. Tita Reg, biskan bata pa ko sadto, ginasulod ko gid sa pensar ko nga maeskwela ako kamayad. Kag ginapangako ko nga iahon ko sa kabudlay ang amon pangabuhi. Tita, kung gabi magpauli si tatay, hubog, kag permigasinggit inaway. Kag sanggamay kami, ginasakit kami kung hubog siya nga wara man lang sang rason. Kisa Tita Reg, nagapanago lang kami sa mga utod ko sa dalom sang katre. Pagkabati na mo na sang limog ni tatay, layo pa lang. Siguro tita, na phobia na kami. Kag kung magpanaw kami sa eskwelahan, nga rako amon lanog, ayawan lang kaisa si nanay saway sa iya. Kagkaisa Tita Reg, ginapanghaboy na pa, mga kaldero namon kag mga pinggan. Tama kami si Rable ang amon pangabuhi. Nangako man ako nga hindi gid ako magsunod sa iya nga palainom. Sa kaluoy Tita Reg ang Ginoo, nag-graduate ako nga salutatorian, biskan itlog kag sinugang nga tuyo lang or tuyo. Ang akon nga dapli uga ano sa panyaga kag piso ang balon ko Tita Reg, kaya ang ambisyon ko nga makatapos. Sang high school ako tita, amo man sige hapon ang ugali ni tatay. Gamay lang nga sala mo, sakiton ka na dayon. Amo na nga ginahimo ko tanan, kinahadlok ako sa iya. Kung kaisa Tita Reg, hindi gid malikawan, nagakaugot ako sa iya. Pero sa baylo, biska na mo sina si tatay. Nagapasalamat ako sa gihapon, kay wara na ginapabayan ang pagpaeskwela sa amon. Sa nagpamana tita, ang darawa ko kamagula nga babae, nagdugang pagid palahubog ni tatay. Nag-graduate ako high school Tita Reg, nga nakasulod man sa top 10. Tama gid ang akon kalipay tita. Kay 4 na lang tani ka tuig, kag makagraduate na ako. Pero nagmasakit Tita Reg si tatay. Hindi na siya makaobra. Naapektuhan na bilog nga lawas, kag sobra niya nga inom. Gamay lang nga palamugat niya, gasakit na iya nga kahig, kagabanog kung kaisa. Halos bilog nga bulan, batang lang nga batang, kay hindi siya makatindog, kay gapalamanog ang iya mga tiil. Ginambalan ako Tita Reg, ang ako nanay, nga hindi na nila ako pagpaeskwelahon sa college. Tama gid kasakit Naghiribion ako kay gusto ko gid mag-eskwela. Naintindihan ko man si nanay. Gani, nagdesisyon ako nga magpanaw sa Manila. Mangita ka obra at the age of 16. Biskan sakit para sa akon nga magparayo sa akon pamilya. Pero tita, family is always my priority. Pasensya na Tita Reg, hindi ako kamaan mag-Ilonggo. Gusto ko man i-express sa English, pero gusto ko nga naintindihan sa mga bata ang akon nga kasaysayan sa pagpangabuhi. Sa pagpadayon ko, nagpanaw na ko sa Manila. Nagstay anay ako sa akon tiya. Ako gapang laba Tita Reg, gahimos pagkaon,
Kay may duha siya ka bata nga ga-eskwela sa elementary, kag pati pagpamalansya, ako man ga obra. Kag kada Sabado tita, ginatugruan ako sang bana sa akon nga tiya, 100 pesos. Ginasupot ko tita Reg, kay balak ko mangita obra nga dako-dako ang sweldo para makapadara ako sa akong ginikanan. Ginantos ko ang darwa ka bulan nga amusadto ang akong ginaobra sa balay sang akon nga tiya. Kung magpanawag tita Reg ang akon nga nanay, kag mga musta sa akon, ginahambalan ko lang tana tita, nga okay lang ako. Bisan nang matuod, tama na gid kakapoy ang akon nga lawas. Kung kaisa tita magtawag si nanay, ang tiya ko ara pa sa tupad ko. Ginapamatian niya kung anong ginaistoryahan namon ni nanay. Naadlok siguro nga basi magsugid ako kay nanay sang akon nga sitwasyon sa ilang aluyo. Sa nag-apply na ako tita Reg, ginbuligan ako sang piyak balay sang akong tiya nga manager sang fast food. Nakasulod ako sa obra, pero ang kondisyon, ma-assign ako sa kitchen. Kay bata pa kuno ako, kag hindi pwede nga i-assign sa sagwa, kay multahan sila. Nag-obra ako gali tita Reg sa isa ka fast food sa may Cavite. Tama kakapoy tita, kay rako-rako ang tawo. Pero ang ginapensar ko, basta makapadara ako sa akong ginikanan. Ginaantos ko ang init, kag kung kaisa tita, ginainsultuhan ako sang akon nga mga imaw, kaisa lang man kuno ako kang probinsyano, kag kung ano-ano pa tita Reg ang ginapanghambal sa akon. Pero, why ko sila ginasapak? Basta kung ano obra ko, amula na akong ginaobra. Kay toka-toka kami sa kitchen kung ano amon obrahon. Sa nag-iedad na ako tita Reg, nag-resign ako kag mangita iba nga obra. Kag sa kaluoy tita, nakaobra ako sa kompanya, nga dako ang sweldo, kag ang company tita Reg, kung hindi ka kapasar sa exams, kag sa preliminary, kag final interview, hindi ka gid ma-hire. Abi mo tita Reg, puros imaw ko nga nag-apply mga college graduates kag college level. Nag-iistoryahanay kami sa sulod. Sa ako na pamangkot, na kinadlaw sila tita Reg, kay high school graduate lang ako. Sakit ba tiyagon, kay ginainsultuhan ako tita. Pero wala man sa pagpahambog, nakapasar ako. Kagang iba namon nga nag-apply, wara kasulod. Permi ko lang ginapangamuyo sa Ginoo, nga gabayan niya ako sa adlaw-adlaw, kag tugruan sa mayad nga lawas kag kaaram. Sa magidad ako tita Reg, ang 21, nagpauli ako sa Antique, kag nag-apply sa isa ka mall as sales utility clerk. Pagkatapos ng 6 months sa contract ko tita, ginpatawag ako sa manager kag ginhambalan kung gusto ko kuno mag-sales in charge. Kumbaga tita Reg, mahandol ako sang isa lang ka department, kag ako bahala mag-supervise ang sales stocks kag mga tinawo. Tama gid kasadya kanakon tita, kay siguro nakita nila nga tama ako kadisiplinado kag dedikado sa akon obra. Pero tita, ang iba nga mga CIC or SIC sang department, tutol gid kay isa lang kuno ako ka high school graduate. Ginimuan nila ako sa mga issues, pero ang floor manager namon kag ang manager wara gapati. Kisa tita, nagahibi ako sa tubang nila, samtang ginalaygayan nila ako nga hindi pagsapakon. Pero tita, nag-resign ako kag mag-eskwela pa gid sa college, kay free tuition naman. So, biskan hindi daad pagpermahan sa manager ang ako niya resignation letter, pero ang hambal ko, ma'am, please, may mga handom ako sa kabuhi nga gusto ko dabuton. Bata pa sa akon, kagrako pa nga opportunities nga mag-aabot sa akon. Ginambalan ako dito Reg, ang manager namon, nga kung makagraduate ako, mabalik ako sa ila. Tita, tama, gid kang kasadya ang akong ginabatsyag. Nag-oobra si nanay sa canteen para gastusan ako sa akong pag-eskwela. Biskan gahambal siya nga nakapoy ron kay tana lang gaobra, kay hindi naman makaobra si tatay sa sakit niya. Naluoy man ako kay nanay, pero hambal ko sa iya, pagka-graduate ko tita Reg, ako bahala sa ila. Subong tita Reg, maayo man no, ang nadangtan sang tanan. Ang kurso ko gali, Bachelor of Science in Office Administration. So hasta na lang diri ang akong sulat. Kay salamat sa pagbasa. Kagay hope nga makahatag man ako sa mga leksyon sa mga bata nga kaupod ko nga may ambisyon sa kabuhi. Good day and God bless. John sang San Remigio, Antique.
Well, Jan, thank you for your very inspiring story. And you have all the traits and the qualities of someone nga mangin successful. So go for it. Kayang-kaya mo gid ina John, no? And I hope nga nakahatag gid inspirasyon ang imong istorya sa mga kabataan mo naton dira nga who can truly relate with your story. Sige lang, no? Stay focused sa imong mga dreams nga luyag nga nabuton sa imong nga kabuhi. So salamat kid. Sa inyong mga istorya dira, I would be waiting for them through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon sulaton ang mga istorya kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Coming up next, your favorite programs, ang mga dramas after KLP, Situyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. So salamat gid sa inyo. See you again tomorrow sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat kid, good afternoon, and God bless.